htiˆ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo bon yehˬ lo k'awꞈ la gaˬ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ teˇ geh chiˇ mvuh ve lehˬ, good morning k'oˆ gaˇ yaˇ. Good morning, good morning teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ lehˬ. OK, thank you. Laꞈ gaˇ sheˍ ve hk'aˬ htaˇ le laꞈ gaˇ chehˇ ngaˬ g'awˬ sheˍ lehˬ, laꞈ maˇ gaˇ sheˍ ve naˇ naˍ leh liˇ maˇ shiˍ, maˇ naˇ naˍ liˇ maˇ shiˍ, bawˇ naˍ liˇ maˇ shiˍ lehˬ, hk'e ve next te naˍ lehˬ, a ceh naˇ ve bawˇ kaꞈ geh, hk'e maˇ k'oˆ pandemic hk'e maˇ geh leh hkuˆ ve, ve hk'e maˇ geh ve a ceh naˇ ve naˇ shaˉ shaˉ ve cawˇ yehˬ kaꞈ yaw cuˇ caˇ leh k'ai oˇ ve te, kaꞈ te a meh ve, a naˍ liˇ liˇ leh liˇ leh, loˇ hk'e yaw law ve, ve elderly people teˇ hpaˍ shaw shaˉ hk'e pa taw leh, socially decrease chehˇ ve, hk'e ve maˇ maˇ hpehꞈ ve hk'e ve, positive te liˇ lehˬ maˇ maˇ hpehꞈ ve hk'e maˇ young teenager teˇ hpaˍ, adolescent teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ ve yawˇ k'oˆ yaˇ meh ve, cawˬ chehˇ ve ce meh hk'e te, naˇ shaˉ shaˉ ceh ce, cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ le meh hk'e ve nehˉ mawˬ yehˬ liˇ cawˬ chehˇ ve k'oˆ yaˇ, CDC director ve maˇ k'oˆ ve lehˬ, hk'e ve a nyi liˇ cawˬ, it's option lehˬ baˬ hk'aˇ le meh meh, nyi sha gaˇ le dawˇ a k'oˆ a piˇ teˇ hpaˍ ca sha, a meh ve hk'aˬ teˇ chi te lo nawˬ ve naˇ shaˉ shaˉ cawˬ te cawˬ haw location lehˬ, hk'e ve cawˬ yaˇ liˇ sha gaˇ le dawˇ sha ve cawˬ, a nyi baˬ hk'aˇ le meh cawˬ ve, shu te laˬ cawˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ na yuˬ ve te k'ai pa taw leh, ca k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, tawˇ pa te ngaˇ te leh sha lawˬ ce ve nyi heˆ cawˬ liˇ ngaˬ hk'aˬ maˇ geh haw lehˬ, nawˬ cawˬ liˇ ngaˬ hk'aˬ maˇ geh, ngaˬ liˇ nawˬ hk'aˬ maˇ chaˍ ve hk'e cawˬ ve pa taw, hk'e maˇ hk'oˆ awˬ shu maˇ sha chaw maˇ sha ve, teˇ geh k'ai ve geh liˇ geh lo meh te maˇ dawˇ a shu sha naˍ maˇ sheˍ lehˬ, hk'e meh ngaˬ maˇ sha le yawˇ maˇ sha sheˍ laˬ ve ngaˬ yawˇ peuˬ maˇ yeˬ ve, teˇ la tuˬ la ve jaw k'ai, la tuˬ la jaw k'ai ca te maˇ g'a leh a shu, taˇ maˇ sha naˍ maˇ sheˍ ve, protect te tuˬ awˬ pon, just chu sha, that's it lehˬ, ve protect te leh chi pa taw, chi le, dawˇ ngaw k'ai tuˬ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, OK yaˇ nyi, shiˉ nyi awˬ hk'aw lo a nyi bon lawˬ yanˇ, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a miˬ ce lehˬ, bon shiˍ lawˬ yanˇ, awˬ yanˇ chi k'o k'awꞈ g'a ve, bon shiˍ lawˬ sheˍ awˬ yanˇ, nawˬ loˍ shiˍ cuˇ sheˍ, awˬ ceˬ G'uiˬsha geh cawˇ yaˇ pa taw leh G'uiˬsha pehˬ la oˇ leh la leh teˇ geh hpuˇ miˇ la leh, nyi ma teˇ shiˍ dawˇ hk'aˇ te leh yuˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ yanˇ, awˬ htiˇ chi shiˉ nyi awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, bon shiˍ lawˬ leh bon lawˬ sheˍ awˬ yanˇ, G'uiˬsha geh jiˇ k'ai awˬ yanˇ g'a sheˍ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ pehˬ laˇ chi mawˬ sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo kaˇ caˇ le sheh leh leh kehˬ leh, sprinkle le sheh leh kehˬ ve maˇ meh, oˇ hpawˇ a miˬ nyi a cawˬ hk'e le, co hpawˇ sheh leh k'awꞈ kehˬ la sprinkle leh kehˬ meh oˇ ve a kaˉ hk'aw le nyi ma sha ve ce, leak te yaˇ kaꞈ, miˬ guiˬ nehˉ ve ce a nyi maˇ tcuh leh lehˬ, awˬ cuˇ awˬ cuˇ a le sheh leh kehˬ ve, awˬ maˇ e leh ve, a nyi ve building director leh maˇ k'awꞈ ca leh, a viˉ a k'awꞈ sha teˇ hpaˍ take care ve kaˇ caˇ sheh leh kehˬ leh, ve two pipe leak kehˬ te ve le, yehˬ uˉ te ve ce lehˬ, hk'e pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon a chi mawˬ yaˇ nyi cuˇ caˇ sheh awˬ hk'aw lo, ve awˬ ceuˬ ma ve Hkriꞈ yaˇ ve naˍ htiˇ teˇ g'aˇ le le, kanˉ hpehꞈ te leh paˇ kaꞈ leh te ve cawˇ hk'e pa k'o nyi ve, a ve yiˇ hkanˍ leh sacrifice te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ pa taw, hk'e pa taw leh awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, yehˬ te laˬ sheˍ chaw chi teˇ hpaˍ a nyi ha leh yehˬ hk'aw lo awˬ bon Yeˍsuˆ hk'aw lo yaˇ k'awꞈ ga htaˇ ve sheˍ lehˬ, awˬ bon oˬ te taˍ le haˆ awˬ bon le leh k'awꞈ na ve, chehˇ sha miˬ sha ve leh cuˇ yiˍ maˇ yiˍ laiˬ htaˇ k'awꞈ g'a ve leh k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e ve light ve chi ve le, kaˇ laˇ yawˇ la te sheˍ maˇ piˇ sheˍ, teˇ pehˇ awˬ hk'e piˇ shaˍ, light chi ve bawˇ ve long wire chi ve le yuˬ kehˬ nawˬ, naˉ ve balance k'oˆ sheˍ ve le maˇ daꞈ ve balance ve le, oˇ caˇ kehˬ sheˍ ve le cawˬ ve le yuˬ kehˬ la ve lehˬ, hk'e le maˇ piˇ sheˍ tomorrow k'awꞈ la ve ce ngaˇ g'awˬ sheˍ, suhˍ maˇ chehˇ sheˍ law, yawˇ teˇ g'aˇ leh hpehꞈ pa taw, a ceh juˬ ve lehˬ taˉ laˬ ve yaˇ awˬ hk'e yawˇ taˉ, teˇ g'aˇ ca chehˇ la yuˬ kehˬ ve mehˍ pa taw lehˬ, hk'e ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ ve sheˍ leh leh hpaˍ, 400 pehˬ yaˇ material teˇ hpaˍ naˉ teˇ hpaˍ ve sheˍ ve, hk'e le labor hpawˇ yawˇ te hpawˇ maˇ k'oˆ yaˇ mawˬ, yawˇ te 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 htehˇ shawˍ ve ce, hk'e le ngaˬ shiˍ chi hpaˇ g'awˬ ve very cheap mehˍ ve, awˬ g'awˬ nawˬ ca ca heh keh half price keh htaw lo haw yaw, hk'aw lo yawˇ ngaˬ ve kanˉ te leh maˇ ve yawˇ, maˇ ve hk'e le maˇ ve le yawˇ maintenance te yaw, hpaˇ hpaˍ ca ve te leh yawˇ taking care te hk'e le yawˇ retire te leh leh, hk'e sign ve teˇ hpaˍ no asset le k'oˆ ve teˇ hpaˍ leh leh hpaˇ hpaˍ naˉ lo, awˬ naˉ awˬ teˇ hpaˍ mi ve fire department la leh suhˍ suhˍ la te lo nyi ve regulate maˇ cawˇ la k'oˆ ve, yawˇ a k'oˆ leh suhˍ te ve, it's a lot cheaper than we hire other people leh, awˬ nawˬ ca heh keh yawˇ le leh awˬ pawˇ yaˇ pa taw yawˇ a teˇ taw leh te g'a le leh, yawˇ te maˇ maˇ k'oˆ yawˇ te g'a k'oˆ ve, hk'e pa taw leh, confidence cawˬ yaˇ leh yawˇ teˇ g'aˇ leh, tomorrow ve k'awꞈ la tuˬ yawˇ lehˬ. Oˇ hk'e ngaˬ hehnˇ ceh htaˇ laꞈ sheˍ, last Friday awˬ hk'aw lo a ceh oˇ maˬ leh teˇ ceuˬ lehˬ, Friday awˬ hk'aw lo ngaˬ hehnˇ ceh htaˇ kanˉ ceh htaˇ sheˍ, cawˬ ve yaˇ lehˬ. Oˇ hk'e jehˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo church council jehˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, awˬ nyi g'awˬ, awˬ nyi shiˍ poˇ nyi nyi htaˇ lehˬ, shiˍ poˇ nyi htaˇ laꞈ yaˇ lehˬ, awˬ ti awˬ bon yehˬ lo awˬ yanˇ g'awˬ 5 PM htaˇ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ chi teˇ g'aˇ laꞈ yaˇ lehˬ, awˬ meh g'awˬ teˇ chi teˇ g'aˇ laꞈ. Hk'e ve jehˇ cheˇ laꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ maˇ awˬ hk'aw lo nyi g'aw k'ai ve mehˬ, hk'e liˇ hkawˇ sheh cawˬ ve, sheh tawˇ piˇ leh k'awꞈ k'awꞈ na liˇ g'a leh awˬ lawn ve maˇ heˆ pa taw leh lehˬ, chaw suh htaˇ liꞈ hkawˇ yeˇ k'a chi awˬ lawn, chi a miˇ a nyi maˇ k'a yaˇ ceh mawˬ yaˇ, pandemic cawˬ leh a naˍ cawˬ leh lehˬ, hk'e liˇ a meh g'awˬ dawˇ ngaw sheˍ lehˬ, k'awꞈ te cawˇ naˍ hkawehˇ naˍ leh dawˇ ngaˬ church council teˇ hpaˍ polling, meeting te ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ lehˬ, hk'e ve suh cheˇ lehˬ, suh cheˇ haˆ, suh cheˇ hk'a haˉ chi haˉ g'awˬ hkawˇ yehˬ maˇ yeˇ kaꞈ-oˬ mehˬ. Suh cheˇ hk'a haˉ chi haˉ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ hawˬ hk'aˇ nawˬ teˇ haˉ ve ceˇ caoˬ saˍ laˍ saiˉ taw tuˬ yaˇ-oˬ. Yes k'oˆ ve k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. K'ai leh liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ, hkawˇ yehˬ kaꞈ sheˍ, special song kaꞈ sheˍ, hk'e maˇ hkawˇ saiˉ taw leh no k'oˆ a ve maˇ yeˇ hawˬ mehˬ. Yes k'oˆ ve hkawˇ yehˬ awˇ maˬ, hymn ve hkawˇ yehˬ awˇ maˬ leh, ve liꞈ hkawˇ dawˬ a ve lehˬ awˇ maˬ leh, special song nyiˇ maˬ. Chaw suh yehˬ lo teˇ haˉ leh k'ai sheˍ yaˇ, funeral home lo teˇ haˉ leh, grave site lo maw chaw yeˬ ke liˇ teˇ nyi teˇ pawˆ meh lehˬ, hk'e ve sheh chaw teˇ g'aˇ suh sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ hpehꞈ sheˍ shehˍ pawˆ meh. Yehˬ lo teˇ pawˆ, funeral home teˇ pawˆ leh, maw lo chaw yeˬ ke lo teˇ pawˆ. Hk'e ve chaw oˇ hk'e ca suh ve, ca suh htaˇ awˬ bon te leh, yehˬ lo leh maˇ k'oˆ, funeral home leh maˇ k'oˆ, grave site lo leh maˇ k'oˆ, awˬ bon te leh k'ai sheˍ mehˬ. Especially lehˬ, hkawˇ yehˬ kaꞈ paˍ kaꞈ ma teˇ hpaˍ gaˬ g'a ve lehˬ k'oˆ gaˇ sheˍ, especially mehˬ. Leh awˬ nuˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ cuˇ caˇ sheˍ k'ai gaˬ g'a tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ sheˍ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, chaw maˇ chehˇ hpehꞈ ve liˇ maˇ g'aw maˇ g'eh laˬ leh k'ai leh maˇ chehˇ leh hkeh lo haˉ ve sheˍ, ngaˇ beˬ haˉ ve sheˍ, choˬ k'ai oˇ k'ai te a, a nyi a ceh maˇ te cawˇ law ve le ve, one group, one community, one church hpehꞈ ve pa taw a nyi le leh ve gaˬ ve cawˇ cawˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ, suh te ve haˉ ve k'awꞈ k'ai liˇ hpehꞈ yaˇ lehˬ. Hk'e ve note teˇ maˬ shiˍ tcuh gaˇ sheˍ g'awˬ, a nyi viˉ pon yehˬ haꞈ lehˬ pon laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo tcuh jaw taw, a nyi viˉ pon yehˬ haꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ la chai taw pehꞈ ve, nyi viˉ pon yehˬ teˇ hpaˍ la leh awˬ g'aˇ pehꞈ law ma, hkawˇ yehˬ la kaꞈ law ma, chi hk'e oˇ hk'e te leh k'oˆ ve, yaˇ nyi taˍ leh oˇ pawˆ e leh maˇ k'oˆ sheˍ mehˬ. Oˇ hk'e k'oˆ taw pehꞈ ve, suh sheˍ yehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ mehˉ ve awˬ shehˍ ma, mehˉ ve awˬ pa mehˉ ve awˬ yeˬ, haꞈ ngaˬ ceˇ caˬ saˍ hk'e shaiˉ taw daˇ maˬ htaꞈ. Oˇ hk'e ngaˬ hehˉ la ve nyi hehˉ ve ceˇ caˬ saˍ laˍ leh ngaˬ hehˉ haꞈ conflict lehˬ, ve maˇ te haw laˬ, pa haꞈ maˇ cawˬ laˬ leh k'oˆ leh, e maˇ cawˬ ngaˬ ceˇ caˬ saˍ laˍ liˇ hk'e neˉ oˇ daꞈ peꞈ-oˬ leh k'oˆ ve, oˇ hk'e a nyi k'ai leh, liꞈ hkawˇ kaꞈ leh liꞈ hpu nehˉ g'awˬ leh awˬ g'aˇ piˇ sheˍ hpehꞈ ve mehˬ. Hk'e maˇ hkawˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ awˬ ceˬ awˬ bon yehˬ hk'aw teˇ maˇ teˇ yehˬ hk'aw teˇ kaˇ hk'aw chehˇ chehˇ leh yawˇ ce daꞈ ve pa taw leh, yawˇ a nyi k'ai ve gaˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ shu maˇ hkuˇ liˇ a nyi a cawˬ leh k'ai sheˍ ve maˇ te gaˇ awˬ ve, pon laˇ sheˍ k'o a ceh paˇ cawˬ mehˬ ve, oˇ ve chi laˬ. Hk'e liˇ k'oˆ taw pehꞈ ve ngaˬ chehˇ k'o gaˇ ve tawˇ hkawˇ ve, ceˇ caˬ saˍ chehˇ ngaˬ hk'e le oˇ daꞈ maˬ htaꞈ yehˬ leh, hk'e te maˇ cawˬ law leh k'oˆ ve ngaˬ nyi hehˉ taw pehꞈ leh a nyi awˬ yanˇ hpaˍ leh k'ai liˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, hk'e g'awˬ hkawˇ yehˬ ca k'ai ve. Oˇ hk'e, hkawˇ yehˬ kaꞈ chi awˬ lawn, June 16 lehˬ, Jehovah Nissi hoˆ gaˇ ve governor tawˇ oˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Tawˇ oˇ chi haꞈ na piˇ ve, hkawˇ yehˬ kaꞈ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ ve, July the first week htaˇ tanˬ leh, kaꞈ k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. Kaꞈ shawˉ chi g'awˬ, kaꞈ shawˉ chi awˬ yanˇ g'awˬ, shiˍ puˇ shehˍ nyi, 6 o'clock, shiˍ puˇ shehˍ nyi g'awˬ bon lawˬ sheˍ, oˇ ve liˇ k'awꞈ te sheˍ mehˬ. 5 to 6 o'clock bon lawˬ sheˍ, hk'e te 6 to 6 gaˇ ve tanˬ ve awˬ liˇ hkawˇ kaꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hkawˇ yehˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, bon geh piˇ te yaˇ htaˇ Sunday htaˇ liˇ 4 PM htaˇ ve teˇ pawˆ hkawˇ yaˇ tanˬ kaˇ sheˍ mehˍ. A nyi 3 to 4, 4 g'a ve hkawˇ yaˇ tanˬ kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e ve chi laˬ tuˬ mawˬ pawˆ g'a le, hkawˇ yaˇ kaꞈ shawˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ hpu taˇ liˇ taˇ tuˬ mehˍ. A nyi teˇ pawˆ k'oˆ ve, shiˍ puiˉ shehˍ nyi bon lo piˇ ve, hpu taˇ taˇ piˇ ve hkawˇ yaˇ kaꞈ liˇ taˇ taˇ laˬ k'oˆ leh, a nyi taˍ yaˇ hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha puiˉ yuˬ hk'e maˇ heˆ lawˬ. Hk'aˬ htaˇ leh maˇ k'oˆ, a htoꞈ te leh maˇ k'oˆ, hpu taˇ yuˬ leh bon yehˬ hk'aw taˇ ve pa taw, a nyi cuˇ caˇ leh offering te tuˬ, offering ca hk'awꞈ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ mehˍ lehˬ. Special song awˬ lawn liˇ hk'a shuˍ yaˇ-oˬ lehˬ, July the 1st, hkawˇ yaˇ kaꞈ sheˍ hk'a shuˍ yaˇ lehˬ, special song liˇ hk'a shuˍ lehˬ, special song awˬ a hk'a leh, oˇ maˬ nehˉ le maˬ yehˬ daꞈ cawˬ lehˬ, chaw hk'a pehꞈ nuˇ kaꞈ tuˬ laˬ mehˍ leh, bawˇ kiˬ laˬ a shu kaꞈ gaˇ leh k'oˆ ve teˇ g'aˇ nyi g'aˇ, teˇ g'aˇ, oˇ hk'e te kaꞈ dawˇ ve awˬ, iˉ maˇ dawˇ leh a nyi a k'awꞈ hkawˇ la k'oˆ te tuˬ lehˬ, hk'e chi laˬ kaꞈ leh k'oˆ ve, July the 1st tanˬ leh te kaꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e ve Sunday school awˬ a meh maˇ cawˬ sheˍ, dawˇ laˬ sheˍ, next year lehˬ, pandemic everything over, everything maˇ cawˬ hpehꞈ ve htaˇ nyi dawˇ leh te kaꞈ yaˇ meh awˬ, Sunday school, Sunday school la leh k'oˆ ve chaw hk'a pehꞈ pehꞈ la chaw yaˇ nyi teˇ hpaˍ liˇ lehˬ, a naˍ cawˬ liˇ oˇ chaw yaˇ maˇ geh a poˇ a piˇ, awˬ viˉ awˬ nyi a k'oˆ ve leh pehꞈ oˇ hk'e hpehꞈ hpehꞈ ve te laˬ shaˍ lehˬ. OK, awˬ nuˇ teˇ maˬ g'awˬ saˍ laˍ ma meh g'iˇ ba mehˍ. Saˍ laˍ ma meh g'iˇ ba a nyi geh lo ca giˇ a law ceˇ lehˬ, July gaˇ ve yaˇ lehˬ. OK, July gaˇ ve a nyi geh leh giˇ a ceˇ. A laˇ nyiˇ haˍ pa nehˉ le yehˬ lo chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ. September ve, September gaˇ ve UK Berkeley lo awˬ bon ca k'awꞈ henˇ ve tuˬ yaˇ-oˬ. Mawˬ a miˬ yawˇ chehˇ ve lehˬ, maˬ pehˇ ka shu ve maˇ chehˇ g'awˬ, mawˬ UC Berkeley lo yawˇ ve ca ve a naˍ maˇ cawˬ hpehꞈ pa taw k'o k'o leh henˇ lo g'a ce lehˬ, mawˬ k'oˆ ve yaˇ lehˬ, yawˇ a nyi geh chehˇ chi teˇ yanˇ bon hkawˇ liˇ a nyi loˍ ve yawˇ haꞈ tcuh leh g'a ga a tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e ve main gate ve g'aˇ miˬ hk'oˆ teˇ maˬ a nyi bon shawˉ geh ve g'aˇ miˬ hk'oˆ nawˬ ve a hoˉ lawˬ mehˍ. Laˬ hoˉ shiˍ awˬ teˇ g'aˇ hk'aw cho te tcuh laˬ-oˬ ngaˬ. Oˇ ve cuˇ yiˍ bon ha lehˬ yawˇ oˇ mi laˬ lehˬ, g'aˇ miˬ teˇ hpawˇ laˬ yawˇ shu a nyi bon maˍ chehˇ chehˇ mawˬ chehˇ kaˇ chehˇ. Hk'e ve hk'aˬ htaˇ le yawˇ nawˬ mi laˬ lehˬ, chaw a nyi laˇ hui geh pehꞈ ve, a nyi laˇ hui mehˍ ve maˇ g'a geh pehꞈ ve tuˬ g'aˇ miˬ ve hoˉ laˬ. K'o a meh a nyi Asia chaw a caˇ ve chaw maˇ jaˇ leh a nyi a ce a awˬ hk'aw lo population lehˬ g'a te cawˇ lawˬ lehˬ, hk'e ve a nyi dawˇ lawˬ te yaˇ-oˬ lehˬ. Hk'e a nyi chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ ve maˇ lo hpaˇ hki lo liˇ k'ai taˉ k'ai yaˇ tuˬ lo loˍ ce mehˍ. Hk'e liˇ dawˇ laˬ ma chi teˇ pawˆ ma te a mawˬ teˇ g'aˇ htiˇ ve, a miˬ teˇ g'aˇ htiˇ tuˬ tuˬ yaˇ nyi g'a cawˇ g'a ca lawˬ lehˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ suhˍ te leh maˇ lo, chaw taˇ tuˬ a leh maˇ lo ve lo haꞈ ngawˬ teˇ g'aˇ hpaˇ volunteer teˇ g'aˇ laˬ. Volunteer maˇ te leh k'oˆ ve back to the old thing lehˬ maˇ lo ngawˬ leh ngaˬ bon kiˬ teˇ g'aˇ htaˇ nyi g'a lawˬ mehˍ. Hk'e bon volunteer teˇ g'aˇ ve a meh yaˇ nyi lehˬ teˇ g'aˇ g'aˇ pehꞈ lawˬ ma a mawˬ next week ve ngaˬ chaw taˇ tuˬ yaˇ lehˬ te la lehˬ maˇ liˇ loˍ ve ve kanˉ shehˍ hpehꞈ la liˇ kaˇ hpaw leh geh tuˬ a kaˇ dawˇ tuˬ jawˇ tuˬ tuˬ k'o lehˬ, oˇ ve maˇ maˇ miˬ chehˇ ve mawˬ mawˬ oˇ te miˬ ve mawˬ ve lehˬ, a shu te volunteer teˇ g'aˇ naˬ te a mawˬ next week lehˬ. OK, maˇ te leh k'oˆ ve, oˇ ve a miˬ ve list cawˬ maˬ ngaˬ oˇ ve a kehˬ lawˬ. OK, hk'e maˇ k'oˆ, yaˇ nyi maˇ ngawˬ, maˇ ngawˬ leh maˇ bawˬ yehˬ pa taw te maˇ a mawˬ next week ngaˬ g'aw maˬ la a shu lawˬ cawˇ te leh, ngaˬ miˬ hkiˬ leh taˍ laˬ haˉ, a shu awˬ kaꞈ gaˬ leh, hk'e liˇ nyi g'aˇ awˬ pa te teˇ g'aˇ leh loˍ, oˇ hk'e teˇ g'aˇ oˇ miˬ chehˇ pa taw. OK, hk'e ve chi nyi a nyi dawˇ nawˇ laˬ sheˍ lehˬ. Hk'e ve a nyi bon lawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ miˇ lehˬ ve teˇ yanˇ lehˬ, a nyi bon lawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a ceh cell phone vibration te g'a ve mehˍ. Taˇ taˇ bon ve k'oˆ le k'oˆ le taˇ te ve k'oˆ le k'oˆ te ve nawˬ ha leh pay attention te lawˬ, ngaˬ maˇ na hpehꞈ ve lehˬ, awˬ hpawˇ ngawˬ sheˍ, laˬ leh yaˇ awˬ ngawˬ piˇ sheˍ leh shawˉ te ve lehˬ, hk'e pa taw leh a ceh vibration te ve, awˬ lawn ve vibration te cawˇ a shu le awˬ lawn ve yehˬ lo ve a poˇ a piˇ chehˇ sheˍ lehˬ, na ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ pa taw leh, bon bon ve vibration te la, kehˉ pehˇ heˆ te ve laˬ. Hk'e te ve kanˇ paˆ ve a na yuˬ leh, lo g'aˇ ve pa taw leh, shehˍ tawˍ daꞈ leh, hk'e k'o cawˇ ve k'o mehˆ leh, ve te ve leh, awˬ nuˇ teˇ maˇ please lehˬ, ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ve a naˉ taˇ yuˬ laˬ mehˍ. A naˉ taˇ yuˬ la cawˇ bon yehˬ lo, hk'e ve a ceh awˬ bon te leh a naˉ taˇ yuˬ laˬ sheˍ leh a naˉ ve yoˬ. Hk'e piˍ lo yuˬ k'ai sheˍ. A nyi taˍ mehˆ ve taw leh, a naˉ taˇ pawˆ ve geh, hk'e ve paˇ cawˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo geh shu mawˬ le leh, hk'e ve chi maˇ cawˇ leh dawˇ sheˍ, hk'e cawˇ cawˇ ve dawˇ laˬ ve ve chaw, chi nawˬ. telephone ve vibration te leh a naˉ te g'a, awˬ bon te leh leh ve awˬ chehˇ a, taˇ yuˬ laˬ suh k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ leh, ve nyi suh nawˉ laˬ tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ ceuˬ na ngaˬ hui tuˬ saiˉ tawˇ pehˇ a hk'e te ngaˬ liˇ shiˍ chehˇ taˍ la ngaˬ nyi ha, k'awꞈ k'oˆ maˍ lawˬ leh, hk'e ve, baˬ yaˇ taiˍ lo ve a teˇ nyi hpu hkawˇ piˇ ve yoˬ ve, i hehˉ a meh naˆ bon tuˉ caˇ mehˍ bon yehˬ tuˬ ve, tuˉ caˇ laˬ tuˬ kaꞈ teˇ chi teˇ lo yawˇ, oˇ ve, piˇ a sheˍ g'a mawˬ yaˇ leh, hk'e ve ngaˬ liˇ laiˉ g'aˇ a ve, ve, shuˍ piˇ ve a ve, i hehˉ maˇ g'awˇ g'awˇ na teˇ hpaˍ leh maˇ shiˍ shiˍ na te, cell phone ngaˬ cawˬ chehˇ teˇ hpaˍ shuˍ piˇ ve a ve, ve saˍ laꞈ hpaw htaˇ yawˇ shuˍ piˇ laˬ chi yawˇ shuˍ piˇ laˬ, hk'e nyi g'a shiˍ chehˇ tuˬ yaˇ oˬ leh Oˇ hk'e nyi kaꞈ taw, hk'e taw leh, mvuhˇ miˬ g'awˬ ngaˬ chehˇ ve nehˉ le leh a hk'a na oˇ ve, a meh ve ca hk'a bon le, teˇ maˇ tcuh laˬ leh teˇ maˇ g'awˬ a meh a pi ma hpawˇ ve leh, mvuhˇ miˬ a tcuh laˬ teˇ maˇ g'awˬ saˍ laꞈ ma ehˉ miˇ a tcuh laˬ ve, hk'e meh hk'oˆ hpu maˇ g'a yiˇ sheˍ. A moˍ hpu yiˇ ve leh i hehˉ shaw te ve htaˇ, i hehˉ tawˇ laˬ sheˍ, kaˇ ve ve nehˉ le a hk'a maˇ yiˇ ve saˍ a nyi a te a lo chehˇ leh, hk'e a meh a ceh ve, ve not ready. Hk'e ngaˬ shiˉ k'oˆ ve, hk'e te k'oˆ ve ve, k'oˆ maˬ cawˬ suh laiˉ hk'oˆ ke leh awˬ leh mawˬ ve k'o, teˇ maˇ le, teˇ ve a viˉ k'awꞈ hto viˉ gaˬ ve everything, a nyi g'a kaˇ ve leh, hk'e le a meh yawˇ tiˉ tawˍ chehˇ sheˍ, e leh k'oˆ cawˬ ca hk'a bon te ca leh, na a meh a pi ma hpawˇ a meh teˇ pawˆ htaˇ yawˇ te mawˬ leh lo, oˇ ve laˬ suhˍ lo, saˍ laꞈ ma ehˉ miˇ teˇ pawˆ haꞈ yawˇ ca daꞈ ve te cawˬ leh, hk'e pa taw, chi liˇ G'uiˬsha bon yaˇ yawˇ ve a nyi ve hpu tanˇ tuˬ ve, i hehˉ laˇ k'awꞈ hk'aw leh miˇ g'a ve leh g'a piˇ tuˬ, dawˇ law ca bon g'a law ve leh, chi ve pa taw leh paˇ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ bon mehˍ leh, hk'e ve, yaˇ nyi, a nyi paˇ kaꞈ taw hk'e taw leh, hk'e a meh, teˇ ceuˬ le le paˇ kaꞈ piˇ pa taw nyi bon law sheˍ teˇ maˬ leh, yaˇ nyi bon law tuˬ liˇ maˇ shiˍ yaˇ continue, bon law sheˍ list awˬ hk'aw lo cawˬ a hk'a shuˍ, i bon ca laˇ ve, mehˬ saiˉ awˬ pon, awˬ vaiˉ, yawˇ bon maˇ heˆ teˇ hpaˍ awˬ pon, maˇ yawˇ liˇ a ciˉ ceh, bon miˇ miˇ get ready ce, g'a kaˇ ve, good news leh, hpehꞈ awˬ pon, ngaˬ lehˬ tawˇ ve a piˍ meh tiˆ, leh a piˍ meh sehˉ, a puˇ paw dawˇ kehˬ, a piˍ meh dawˇ kehˬ, leh bon paw maˇ heˆ ve yehˬ awˬ pa awˬ lawn, awˬ nuˇ ve na leh yawˇ chi laꞈ yawˇ g'aˇ nuˇ sheˍ pa cawˇ sheˍ, leh i ve meh moˍ nyi ma sheˍ pa cawˇ sheˍ, maˇ heˆ paw ca liˇ, laꞈ boˆ na sheˍ leh, hk'e ve na liˇ meh vehˇ liˇ na sheˍ yawˇ ve shehˆ laꞈ yaˇ oˬ leh, nyi ca giˇ g'aˇ dawˇ ve shehˆ tawˇ a leh yawˇ e oˇ ve k'ai leh bon ca law ve, tawˇ cawˬ daꞈ hpehꞈ yaˇ oˬ leh hk'e shehˆ tawˇ ve awˬ pon, hk'e ve, oˇ miˇ awˬ pa, nawˬ hpaˇ lo shehˆ laꞈ yaˇ awˬ pon liˇ la k'o liˇ kehˬ ve, mawˇ sheˍ yaˇ hk'e pa taw bon law ve tuˬ bon sheˍ yaˇ oˬ leh, bon ga law ve sheˍ k'oˆ yaˇ leh, hk'e ve teˇ awˬ pon liˇ bon g'a law ve leh, tawˇ liˇ a meh ve bon ve ceh hk'e le laˇ chaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon chi mvuh sheˍ yaˇ leh, G'uiˬsha k'awꞈ hteˇ nyi yawˇ ve chehˇ ca leh awˬ bon na ve yoˬ k'oˆ yaˇ leh, i k'awꞈ meh ma liˇ tomorrow ve shu jo te tuˬ laˇ k'awꞈ ha meh, hk'a po htaˇ nawˬ shu jo te yaˇ leh tomorrow laˇ k'awꞈ pa cawˇ ve pa taw bon g'a law ve sheˍ leh, hk'e ve iˉ paw kawˇ teˇ hpaˍ liˇ ma lo minister ve chi, a laˇ teˇ g'aˇ pa chehˇ ve pa tuˬ ceh ve awˬ yanˇ geh ca giˇ ve meh. K'awꞈ e teˇ g'aˇ pa ma cawˬ tuˬ leh, san paw sai liˇ, awˬ nyi ma shiˍ hkuˇ laˬ sheˍ maˇ hkehˇ daꞈ sheˍ ce leh, hk'e meh nyi liˇ laꞈ boˆ na sheˍ, awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ leh ca hk'aˇ liˇ tcuh na sheˍ, leh meh puˇ naˍ g'aˇ meh puˇ liˇ na sheˍ leh, i laˇ-oˬ, meh paw laˇ e shu awˬ pon liˇ, awˬ g'a ga lo sheˍ yawˇ liˇ yehˬ k'awꞈ e chehˇ sheˍ leh, hk'e te na leh ca nuˇ ve liˇ yawˇ na sheˍ k'oˆ yaˇ miˇ nyi ngaˬ e bon ca lo ve mawˇ, awˬ ma ve graduation bon ca lo yawˇ shaˍ hpehꞈ jaˇ leh bon ke la bon ga law sheˍ k'oˆ yaˇ leh, oˇ hk'e bon law tuˬ maˇ jaˇ meh, a ki liˇ tawˇ a pa awˬ sheˍ. A shu le, k'oˆ mvuh le. Oˇ hk'e k'oˆ mvuh haiˉ. Okay, okay. Continue. Bon law tuˬ yaˇ oˬ leh, okay, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha chehˇ ve le leh, na jaˇ bon law sheˍ k'oˆ ve, a nyi bon ma sheˍ pa taw hk'e ve shaw gu a ve, teˇ pawˆ leh shaw gu ve yoˬ leh, hk'e ve G'uiˬsha ve a loˍ hkawˇ hpehꞈ na nyi ma sheˍ. Chi pa taw G'uiˬsha chehˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ leh k'oˆ sheˍ yaˇ. Bon law shaˍ. Haꞈ g'a ha pehˇ hk'a biˇ cawˬ leh, nawˬ hpaˍ laˬ chi laˇ shehˍ hk'a shuˍ, hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ ka zuhˬ maˇ juˬ, Nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngawˬ leh haꞈ shaˍ sheˍ sheˍ, caꞈ taw feˉ leh sheˍ sheˍ, dawˇ sha gaˇ sha pehˍ sheˍ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ pehˍ sheˍ sheˍ, chehˇ kiˇ miˇ kiˇ pehˍ sheˍ sheˍ, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ pehˍ sheˍ sheˍ, awˬ chawˇ paˍ pehˍ sheˍ sheˍ, daꞈ sheˍ community pehˍ sheˍ, daꞈ sheˍ bon yehˬ pehˍ sheˍ, nawˬ ve ka leh bon lawˬ shu taw tuˬ awˬ ti pehˍ sheˍ. Ngaˬ hehˉ lehˬ well equipped te sheˍ yaˇ, ngaˬ hehˉ lehˬ teˇ ceuˬ le shaw g'a sheˍ sheˍ yaˇ, nawˬ ngawˬ leh haꞈ shaˍ leh gaˬ sheˍ pa taw awˬ bon jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha. Nawˬ hk'e taw ma ngawˬ leh haꞈ shaˍ chehˇ leh ngaˬ hehˉ miˬguiˬ chaw yaˇ-oˬ, beˬ sheˍ loˇ sheˍ, pa haˍ laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ nyi ma miˇ ve sheˍ, nawˬ gaˬ sheˍ sheˍ, nawˬ caꞈ taw feˉ leh sheˍ nyi ma miˇ leh, nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ le hk'a maˇ shaˍ sheˍ awˬ ceuˬ le, oˇ hkeh yawˇ hkeh, dawˇ hkeh te hkeh sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ, ngaˬ hehˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ kiˇ cawˬ leh awˬ g'aˇ iˍ kiˇ cawˬ sheˍ yaˇ, awˬ g'aˇ iˍ kiˇ sheˍ daꞈ. Hk'aˬ htaˇ leh awˬ g'aˇ iˍ chehˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yeˬ ka tiꞈ chehˇ ve yeˬ chehˇ g'a tuˬ, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ awˬ ceuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ, oˇ ve teˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ tiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hehˉ geh awˬ bon na sheˍ leh, oˇ hk'e ca cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi bon yehˬ mehˆ hk'aw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˇ leh, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hehˉ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve gaˬ bon nawˬ pa G'uiˬsha maˇ daꞈ maˇ kehˇ sheˍ, nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ sheˍ, nyi hk'aˇ maˇ shaˍ sheˍ maˇ cawˬ ve gaˬ, nawˬ chaw hpu chaw kehˬ a sheˍ awˬ to nyi ma cawˬ ha dawˇ hk'a leh leh ha nawˬ chaw hpu chaw kehˬ leh nawˬ hiˆ gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ taˍ la leh yaꞈ shawˉ nawˬ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo bon lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh awˬ bon la sheˍ, ngaˬ hehˉ nyi ma awˬ hk'aw lo geh tuˬ ngaˬ hehˉ le nyi ma shawˉ leh nawˬ geh gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hehˉ geh chehˇ leh shiˍ kehˬ shiˍ kaꞈ leh gaˬ laˇ. Teˇ shiˍ ma awˬ hk'aw lo nawˬ gaˬ sheˍ pa taw ha leh dawˇ sha cawˬ a shaˉ g'a te yiˇ kiˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo le, luˬ e sheˉ shehˍ ma kaˇ e pa taw nawˬ ve awˬ bon continue awˬ bon nawˬ ve bon chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ naw pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ tuˬ bon, bon hkawˇ maˇ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ ngaˬ hehˉ geh g'aw piˇ sheˍ yaˇ. Nawˬ mvuhˇ naw shiˍ chehˇ sheˍ yaˇ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ yehˬ hk'a lawˬ chehˇ sheˍ, pa ha nuˇ pa ha nehˬ leh na gawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ a chehˇ sheˍ teˇ ceuˬ le le a nawˬ laˇ k'awꞈ chi vaˇ ve leh, nawˬ ve kanˇ paˆ geh chehˇ nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo a hpehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ, awˬ to awˬ hk'aw lo a naˍ ve mehˉ k'ai pehˉ k'ai leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ kawˆ cawˇ caˇ meh dawˇ meh zuhˆ meh ka meh, pa ha teˇ ceuˬ le le maˇ cawˬ leh nawˬ gaˬ shehˍ shiˍ leh yehˬ le bon yehˬ cawˇ yehˬ lo k'ai tuˬ, bon kanˉ shiˍ kanˉ te tuˬ, tanˇ keꞈ tanˇ cawˇ yawˇ ceuˬ nawˬ mehˆ hk'aˇ suhˍ yuˬ ve leh, tanˇ leh nawˬ chiˇ mvuh chehˇ g'a tuˬ, nawˬ ve mehˆ hk'aw mvuh htaˇ g'a gaˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chi chehˇ nawˬ k'o kanˉ te g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le geh nawˬ oˇ ve ha shaˍ leh shiˍ kehˬ shiˍ kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, a naˍ ma meh ma yawˇ ve mvuhˇ htehˇ ve hk'a pu htaˇ nawˬ yawˇ shu juˇ te tuˬ k'oˆ sheˍ, shu juˇ te teˇ yanˇ htaˇ yawˇ haꞈ naˆ tsuhˇ shaˆ leh zuhꞈ miˬ g'a ka leh g'a te sheˍ yaˇ. Naˆ tsuhˇ shaˆ leh zuhꞈ miˬ g'a ka e teˇ yanˇ htaˇ, a naˆ vaiˇ shiˍ hk'aw lo dawˇ te geh leh mvuhˇ geh nawˬ ve daꞈ jaˇ sheˍ awˬ hpu peˬ ve leh kanˇ paˆ hk'a biˇ hk'a lo g'a leh yawˇ haꞈ iˉ yiˇ, g'uiˬ hpehꞈ iˉ yiˇ, hpu shi juˇ te shiˍ hk'aw lo peꞈ leh nuˇ leh ha leh dawˇ sha shiˍ hk'aw lo yehˬ lo k'oˆ, awˬ hpaˇ mawˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ viˉ awˬ naˇ geh ha leh a kaꞈ shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, chehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ yawˇ htaˇ lo nawˬ awˬ bon naꞈ leh shiˍ kehˬ shiˍ kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Hk'a peu-eˬ nawˬ mawˇ chehˇ sheˍ, nawˬ shiˍ chehˇ sheˍ yaˇ, nawˬ awˬ bon naꞈ ve sheˍ. Chi teˇ urgent prayer hpehꞈ sheˍ yaˇ, nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ te chi te lo nawˬ geh k'ai leh bon lawˬ sheˍ liˇ cawˬ leh, nawˬ ma sheˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, awˬ lawn hkawˇ htaw leh maˇ k'oˆ nawˬ chehˇ ve sheˍ hehˉ geh nawˬ oˇ peˬ ve sheˍ. Yaꞈ nyi k'ai meuˇ gaˬ leh awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ k'ai gaˬ tuˬ, yehˬ geh nawˬ oˇ peˬ ha shaˍ leh shiˍ kehˬ shiˍ kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Ngaˬ geh nawˬ chehˇ leh shiˍ kehˬ shiˍ kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Ngaˬ hk'a g'uˇ hk'a yawˇ hk'a dawˇ hk'a te leh va, ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ ve, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ leh hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ laˇ. Naˍ paˍ naˍ ma awˬ hk'aw lo le geh yaˇ htaˇ yehˬ le nyi ma paˍ leh chaw suh hpehꞈ g'a leh yehˬ le shiˍ laˬ heh, awˬ nuˇ ve chaw k'awꞈ k'oˆ leh yehˬ le awˬ nuˇ ve chaw le bon yehˬ cawˇ yehˬ lo laˇ g'a tuˬ, nawˬ yehˬ opportunity piˇ sheˍ, chance piˇ sheˍ. Ha leh bon hkawˇ k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ ve yoˬ leh, hk'a lawˬ hk'a hk'aw chi teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ chi hk'aw lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ hk'aw leh chiˇ aꞈ sheˍ yaˇ. A meh a nyi hpu tanˇ shawˍ laꞈ shehˍ teˇ geh G'uiˬsha a chiˇ aꞈ ve ve lehˬ, A meh, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve lehˬ, Okay, number 336. 336 maˬ haꞈ taˍ ve. Okay, ca g'a hpehꞈ teˇ geh tuˬ yoˬ leh. Okay. A meh a nyi ve Yeˍsuˆ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh k'oˆ ve sheˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo chehˇ sheˍ a nyi ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yan sheˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo nawˬ ve a loˍ pehˍ chehˇ, miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ liˇ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ chehˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hehnˇ htaꞈ pehˍ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hehnˇ htaꞈ te yaꞈ a sheˍ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hehnˇ hpehˇ hkanˍ piˇ chehˇ, ngaˬ hehnˇ ve venˇbaˆ htaꞈ liˇ hpehˇ hkanˍ a sheˍ. Venˇbaˆ piˇ sheˍ awˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hehnˇ htaꞈ taˍ k'ai ve, hkeh maˇ hkawˇ haiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hehnˇ htaꞈ ponˬ a sheˍ. Awˬ lawn ve awˬ miˇ kanˇ paˍ leh awˬ miˇ awˬ hponˇ leh leh baˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yaˇ-oˬ. A menˬ. Chi Yeˍsuˆ ve bon lawˬ hkawˇ liˇ a ma ma nyi, uˉ shawˍ chehˇ nyi ve liˇ awˬ bon cawˬ yaˇ chi ve bon lawˬ ma ve chi k'oˆ liˇ leh te laˇ. Oˇ hk'e yaˇ nyi Liꞈ hpu teˇ tawn haꞈ g'aw ve lehˬ nyi, yaˇ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ bawˬ Maꞈhtehˍ liꞈ Ka naˉ 5 maˬ, ka naˉ nyi 33 leh te leh 37 maˬ. Matthew chapter 5, verses 33 through 37. Liꞈ mehˉ naˍ baˬ awˬ, naˍ baˬ 7 leh liꞈ hpu awˬ suhˍ hpawˇ naˍ baˬ 7 maˬ lawˬ. Nawˬ yaˇ naˍ baˬ 7 maˬ. 33 leh k'oˆ ve, Maˇ heˆ heˆ sheˍ haꞈ nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Nawˬ hkanˍ laˬ sheˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a te chi yaˇ-oˬ leh, a sawehˇ htaˇ ve chaw haꞈ k'oˆ ve laˬ sheˍ, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, nyi hehnˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ, ngaˬ nyi hehnˇ haꞈ k'oˆ a sheˍ, a ciˉ liˇ taˇ hkanˍ. Mvuhˇ naw ma haꞈ cuˉ leh taˇ hkanˍ. Awˬ lawn ve mvuhˇ naw ma awˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kawˇ jaw hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Miˬguiˬ haꞈ liˇ cuˉ leh taˇ hkanˍ. Awˬ lawn ve miˬguiˬ awˬ lehˬ, G'uiˬsha ve hkiˬ kuˇ taˍ kiˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ haꞈ cuˉ leh taˇ hkanˍ. Awˬ lawn ve venˇ ve awˬ lehˬ, hkunˍ awˬ hk'aˇ lonˉ ve venˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Nyi hehnˇ a koˍ haꞈ cuˉ leh taˇ hkanˍ. Awˬ lawn ve a koˍ, awˬ lawn ve nawˬ lehˬ, suhˆ hkeh maw teˇ maw hpu a tuˬ maˇ k'oˆ, naˉ tuˬ maˇ k'oˆ, te maˇ g'a. Nyi hehnˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, nyi hehnˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaˇ ve yaˇ-oˬ, maˇ heˆ ve maˇ heˆ leh lehˬ a k'oˆ loˬ. Chi aꞈ kehˬ le leh k'oˆ sheˍ tawˇ hkawˇ lehˬ, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ sheˍ awˬ hk'aw lo tawˇ aˉ sheˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Oˇ kehˬ kaˉ laˇ ve le g'awˬ ve lehˬ, Matthew chapter 5, verses 33 to 37. It's a teaching about vows. You have also heard that people were told in the past, "Do not break your promise, but do what you have vowed to the Lord to do." But now I tell you, do not use any vow when you make a promise. Do not swear by heaven, for it is God's throne, nor by earth, for it is the resting place for his feet, nor by Jerusalem, for it is the city of great King. Do not even swear by your head, because you cannot make a single hair white or black. Just say yes or no. Anything else you say comes from the evil one. Yaꞈ nyi a nyi g'aw laˬ sheˍ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo making about vows k'oˆ ce lehˬ, ka tiꞈ te ce. Hkriꞈ yaˇ ka tiꞈ te leh shaˍ hkiˆ hkanˍ ce. Awˬ lawn a nyi teˇ geh dawˇ ma ve, a nyi a piˇ tehꞈ htaˇ ve Mary vows te yaˇ. Mehˆ hkawˇ suhˍ lo G'uiˬsha leh chaw yaˇ mehˆ hkawˇ suhˍ lo tawˇ leh, awˬ hk'aˇ yaˇ miˇ tawˇ leh Mary vows te ce. A piˇ tehꞈ sheˍ shaˍ hkiˆ hkanˍ ce. Awˬ ceuˬ chaw yaˇ chi lehˬ ngaˬ a shaˉ teˇ chehˇ chehˇ ve ngaˬ hpaˇ mawˇ yaˇ, chi lehˬ ngaˬ a shaˉ teˇ chehˇ chehˇ ngaˬ miˇ ma yaˇ. Yes, I do. Oˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ. Mehˆ htaꞈ k'oˆ awˬ hk'e ma teˇ ceuˬ ma k'oˆ heaven shiˍ shehˍ a, hk'e yaˇ mehˆ pa taw htaˇ lehˬ, hk'e le vow te kaꞈ yaˇ ceuˬ ma. Nyi hehnˇ liˇ suhˍ a piˇ tehꞈ a sheˍ vow te sheˍ yehˇ ve te laˬ liˇ nyi hehnˇ G'uiˬsha tawˇ leh hk'e le vow te G'uiˬsha geh. Vow te te nawˬ ve hpaˇ daꞈ sheˍ teˇ kaꞈ chehˇ yaw ce. Nyi awˬ hk'aw ca cawˬ ve hk'e ve G'uiˬsha uˉ peunˍ ce. Cawˬ sheˍ vow te hteˇ htaˇ hk'oˆ te le, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ liˇ maˇ daꞈ liˇ a kaˍ ve teˇ geh chehˇ te yaˇ suh htaˇ kaꞈ kaꞈ suh sheˍ a, maˇ heˆ leh hpaˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ ngaˬ maˇ te haw, suh sheˍ hpaˇ daꞈ ve k'o te maˇ ve a, G'uiˬsha ve kanˉ leh lehˬ. Hk'e ve, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ liˇ a kaˍ ve maˇ daꞈ liˇ, yawˇ awˬ shehˍ maˇ daꞈ maˇ daꞈ liˇ ngaˬ teˇ geh chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Mary vow te ce. Ngaˬ haˍ g'uˇ liˇ teˇ geh chehˇ ce yaˇ-oˬ. Ngaˬ sha paw liˇ yawˇ geh teˇ geh chehˇ ce yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e te ce mehˍ. Oˇ hk'e te laˬ sheˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo vow te sheˍ a nyi g'a shiˍ a. Ngaˬ na gawˬ hpehꞈ bawˬ cawˇ a awˬ tcuh naˉ ve sickness or health. Ngaˬ na gawˬ hpehꞈ bawˬ cawˇ a hkawehˇ liˇ ngaˬ yawˇ a ha sha sheˍ yaˇ. Leh sha paw awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ maˇ daꞈ leh sha paw leh awˬ shehˍ maˇ naˆ maˇ gawˬ liˇ ngaˬ yawˇ a ha sheˍ yaˇ. Yawˇ ka tiꞈ te. A pu paw sheh yawˇ maˇ ha sha yaˇ mehˍ. hkaw le, yuˬ k'oˍ ve tcuh le, yawˇ shiˉ ve teˇ caꞈ ve teˇ caꞈ, te ve ce hk'e leh maˇ naˬ la ve k'oˆ ve, maˇ naˬ leh maˇ te ce. Yawˇ k'oˆ ve suhˍ htaˇ kaꞈ g'a te geh chehˇ ve pa taw leh yawˇ g'a ha sha yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'e yaꞈ yuˬ ve suhˍ htaˇ kaꞈ maˇ g'a ha sha ve, maˇ hpaˇ daꞈ ce ve chehˇ chehˇ ve, mehˆ hk'aˬ lo te ve hkawehˇ liˇ g'a te g'a awˬ hpawˇ mawˇ awˬ miˇ ma naˬ ve awˬ hpawˇ te awˬ hpawˇ naˬ oˇ ma suhˍ htaˇ kaꞈ g'a te, mehˉ ve taˇ ve te g'a te leh, chi ve yiˇ mehˍ naˬ tawˇ ca te kiˇ mehˉ ve nawˬ kuˉ piˍ leh ve kuˉ haˉ ve ca te mehˉ nawˬ mehˉ ve vawˬ ve te htaˇ k'oˆ yaˇ leh, sickness and health, love to cherish, till death us to do apart. According God's holy law, in the presence of God, I make this k'oˆ yaˇ. G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo, G'uiˬsha ve k'oˍ maˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ ve hk'e te sheˍ yaˇ-oˬ leh, a nyi g'a shiˍ yaˇ yaˇ leh, chi ve awˬ hk'aw lo a nyi g'a shiˍ yaˇ hk'e ve, yaˇ nyi, a nyi, yaˇ nyi awˬ yanˇ maˇ maˇ htaꞈ jaˇ. Okay, liꞈ chi lo, the back of the hymn book leh 430 awˬ hk'aw lo maˇ shiˍ hk'e leh nyi geh liˇ cawˬ haw. Nyi geh liˇ cawˬ la haw leh, chi ve awˬ hk'aw lo nyi teˇ geh ngaˬ g'a shiˍ leh, before chi maˇ g'awˇ e te htaˇ a ciˉ nyiˇ hpu g'aw laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi hk'oˆ k'oˆ le, maˇ heˆ heˆ sheˍ lehˬ, maˇ heˆ sheˍ a nyi lehˬ ve, shaˍ hkiˆ maˇ hkanˍ sheˍ, nawˬ hkanˍ sheˍ hk'a kaꞈ Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ g'a te yaˇ sheˍ. Chi awˬ a nyi ve laˇ oˬ ve awˬ liˇ awˬ hiˆ awˬ kawˇ leh a shu liˇ cawˬ leh awˬ deh shu ve cawˬ sheˍ leh, nawˬ kuˉ laˬ heh nawˬ g'a te law mehˍ, nawˬ kuˉ laˬ heh nawˬ g'a te law mehˍ, nawˬ kuˉ laˬ heh nawˬ te maˇ ve, nawˬ te leh taˇ kuˉ mehˍ leh kuˉ laˬ, a nyi htaˇ lo tawˇ hkawˇ liˇ cawˬ haw. A nyi G'uiˬsha liˇ tawˇ hkawˇ hk'e kuˉ laˬ yaw. Nawˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ leh nawˬ te leh kuˉ laˬ ve, nawˬ g'a te law ceˇ G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo. Nawˬ maˇ te te maˇ hpehꞈ ceˇ. Nawˬ hkawehˇ liˇ nawˬ g'a te law k'oˆ sheˍ mehˍ. Nawˬ shaˍ hkiˆ te awˬ ceh maˇ g'a te ceˇ chaw yaˇ leh G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo. Nawˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ ve pa taw leh keep hk'e ne te. Hk'e maˇ hkawˇ yawˇ a nyi k'awꞈ k'oˆ a sheˍ, nyi chaw yawˇ a nyi teˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ a sheˍ g'awˬ, mvuhˇ naw ma haꞈ cuˇ leh a nyi shaˍ hkiˆ hkanˍ chi nawˬ g'a hkanˍ piˇ leh g'a te piˇ ve pa taw leh, nawˬ promise te laˬ, nawˬ vow te laˬ ve, cuˇ caˇ leh piˇ sheˍ hpehꞈ te k'ai ve yoˬ. Hk'e ve maˇ te sheˍ ve, nawˬ hk'aˬ ngaˬ shaˍ hkiˆ taˇ te k'oˆ ve, shaˍ hkiˆ taˇ ca hkanˍ k'oˆ ve, chi ve a nyi a k'oˆ laˬ sheˍ leh, hk'e maˇ hkawˇ nyi heh haꞈ k'oˆ a sheˍ leh, a ceh liˇ taˇ hkanˍ ceˇ. Mvuhˇ naw ma haꞈ cuˇ leh liˇ taˇ hkanˍ. Mvuhˇ naw ma cuˇ leh liˇ taˇ hkanˍ ceˇ. G'uiˬsha liˇ mvuhˇ naw chehˇ ve, ngaˬ viˉ maˇ cawˇ ve ngaˬ suh liˇ, G'uiˬsha liˇ shiˍ chehˇ a, liˇ hpu liˇ chiˇ leh a kuˬ a ta leh hkanˍ ve, uˬ hk'e taˇ k'oˆ ve mehˍ liˇ bon k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma cuˇ leh taˇ hkanˍ ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh a cuˇ leh taˇ hkanˍ, liˇ hpu chiˇ leh a kuˬ htaˇ taˍ taˍ leh laˇ kaꞈ awˬ chiˇ laˬ leh, hkanˍ leh a sheˍ a shu pa cawˇ ve chi suh liˇ G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve liˇ taˇ te ceˇ a nyi hk'e yaˇ te maˇ cawˇ k'oˆ ve, uˬ hk'e k'oˆ ve mehˍ. Leh miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cuˇ laˬ leh liˇ taˇ hkanˍ ceˇ. Mvuhˇ naw ma cuˇ leh taˇ hkanˍ, mvuhˇ naw ma ve G'uiˬsha ve a kuˬ taˍ kiˇ hpehꞈ ve k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha ve kawˇ jaw, G'uiˬsha ve a kuˬ taˍ kiˇ, G'uiˬsha ve uˇ gehˇ hpehꞈ ve k'oˆ sheˍ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cuˇ leh liˇ taˇ hkanˍ, miˬguiˬ nyi chi ve G'uiˬsha ve hk'e kuˉ taˍ kiˇ, hk'e hoꞈ taˍ kiˇ, hk'e naˉ kiˇ hpehꞈ ve k'oˆ yaw. G'uiˬsha ve awˬ te leh hk'aˬ ve, chi pa taw leh mvuhˇ naw ma cuˇ leh liˇ taˇ hkanˍ, miˬguiˬ a cuˇ leh liˇ a nyi taˇ hkanˍ k'oˆ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ lawˬ leh G'uiˬsha ve hk'e taˍ kiˇ ceˇ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ miˇ haˉ cuˇ leh liˇ taˇ hkanˍ ceˇ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ lawˬ jawˇmawˇ chehˇ chehˇ ve, King of Israel leh King of Jerusalem chehˇ chehˇ ve, chi ve jawˇmawˇ chehˇ chehˇ awˬ te haꞈ cuˇ leh nyi taˇ ca hkanˍ k'oˆ sheˍ. Awˬ lawn ve oˇ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ chehˇ chehˇ awˬ te hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi hehˉ ve a kuˬ haˉ liˇ cuˇ leh taˇ hpanˍ ceˇ, oˇ ve taˇ ca hkanˍ ceˇ. A kuˬ nyi chehˇ cuˇ leh, maˇ cawˇ ve ngaˬ mvuhˇ tawˍ ve oˇ ve mvuhˇ htehˇ ve a kuˬ haˉ leh hkawehˇ liˇ te ve ngaˬ ve awˬ to a ceh teˇ ceuˬ ceuˬ te ve taˇ ca hkanˍ ceˇ. Nawˬ ve tcuhˇ hkeh mvuh chi teˇ maˇ piˇ a tuˬ awˬ pon nawˬ te maˇ g'a ceˇ. Leh tcuhˇ hkeh chi ve teˇ maˇ naˉ tuˬ awˬ pon nawˬ te maˇ g'a ceˇ. Oˇ shaˍ laꞈ naˉ te a ve ngaˬ ve leh naˉ suh geh ve htawnˍ laˇ ve laˇ. Oˇ ve nawˬ hk'a peu ca te a chaw yaˇ ve lehˬ, hk'e liˇ taˍ laˬ mawˇ shehˍ. Naˉ chehˇ yuˬ ve taˇ chehˇ chehˇ mehˍ ngaˬ tawˇ na lo hawˇ bon liˇ tawˇ a cawˬ k'oˆ k'o shehˍ hpehꞈ ve. Oˇ ve chaw yaˇ ca te ve lehˬ, nawˬ naˉ tuˬ leh hpu tuˬ nawˬ te maˇ g'a ceˇ lehˬ, taˇ ca hkanˍ k'oˆ yaˇ a kuˬ a cuˇ leh taˇ ca te ceˇ leh, nyi tawˇ hkawˇ lehˬ, yaˇ oˬ ve yaˇ oˬ leh maˇ heˆ ve maˇ heˆ leh k'oˆ ceˇ. Tawˇ hkawˇ nyi leh cawˇ cawˇ mehˍ, two choices only, yes or no. Yes or no. Teˇ pawˆ pawˆ nawˬ maybe liˇ k'oˆ chehˇ naˍ lehˬ, hk'e liˇ liꞈ hpu chi hk'aw lo maˇ cawˬ maybe ve te, yes ve yes, no ve no. Awˬ no taˇ k'oˆ cawˇ, awˬ no k'oˆ ve lehˬ, evil leh evil words ve maˇ daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ lehˬ, neˇ a shehˍ a uˉ peꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ sheˍ awˬ no k'oˆ ve lehˬ, yes or no leh k'oˆ chehˇ. Hk'e teˇ pawˆ pawˆ maybe leh k'oˆ ve k'o, shawˍ ma k'oˆ laˬ hk'e maˇ hk'awˇ nawˬ liˇ k'oˆ chehˇ lehˬ, maybe k'oˆ yaw hk'e maˇ cawˬ maˇ yaˇ haw ngaˬ dawˇ ve lehˬ, mvuhˇ htehˇ ngaˇ ca peꞈ shaˍ ve, ngaˇ nyi ngaˇ ca peꞈ te yaw hk'e maˇ hk'awˇ, K'ai cawˇ ve k'ai maˇ k'ai a mawˬ pa cawˇ ve ngaˬ maˇ yeˬ-oˬ mehˍ. Oˇ hk'e kuˉ laˬ ve awˬ mehˍ miˇ hpehꞈ cawˬ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ kuˉ laˬ tehꞈ pa maˇ cawˇ ve hpehꞈ sheˍ. Hk'e hpawˇ k'oˆ kaꞈ pa cawˇ leh yeˬ maˇ g'a ve, oˇ ngaˬ yeˬ maˇ g'a sheˍ awˬ lawn the reasonable lehˬ, awˬ lawn nyi hk'e hpehꞈ leh ngaˬ yeˬ maˇ g'a, oˇ ve k'oˆ kehˉ hk'aˇ g'a yaw tuˬ tehꞈ maˇ yeˬ ve lehˬ. Hk'e liꞈ hpu hk'aw chi awˬ hk'aw k'oˆ, maybe oˇ ve awˬ kaˇ laˇ liˇ cawˬ bawˬ lehˬ, maybe I have a new job, or maybe not. I have an interview yesterday already. Ngaˬ miˇ interview ve kanˉ chi g'a naˍ maˇ g'a naˍ ngaˬ maˇ shiˍ. Chi ve a nyi k'oˆ ve lehˬ, maybe lehˬ, 50-50 mehˍ lehˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, liꞈ hpu chi hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ ve, yes or no chi awˬ hk'e leh k'oˆ k'oˆ sheˍ lawˬ. Awˬ no ve teˇ ceuˬ ceuˬ ca tawˆ ve lehˬ, maˇ daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ evil words lehˬ, evil lehˬ maˇ daꞈ sheˍ neˇ g'a sheh a sheh ka sheˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve sheˍ leh a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ lehˬ. Okay, yaꞈ nyi liꞈ chi lo 430 ngawˬ ve a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ sheˍ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ sheˍ, a yiˉ i mehˍ. Chaw awˬ hawˉ lo leh leh k'oˆ a sheˍ, shaˉ hkiˆ hkanˍ sheˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh lo a teˇ geh g'awˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ, we don't know how long leh, k'oˆ maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ g'awˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ leh hk'aˬ ceh ve tuˬ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ cawˇ yaˇ te leh, teˇ pa taw yaˇ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ sheˍ chi ve awˬ lawn chi teˇ maˇ nyi teˇ geh dawˇ maˇ ve lehˬ, chaw awˬ kawˇ maˇ yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ, ngaˬ hehˉ awˬ lehˬ ce lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo a kaˉ tuˬ piˇ sheˍ pa taw, chi a meh ngaˬ hehˉ teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ leh hpehꞈ leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a shaˉ hkiˆ chi hk'e hkanˍ sheˍ yaˇ-oˬ. A ve teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo mehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ shiˍ, Laˇ huˍ hpu, Laˇ huˍ naˉ, Kaˇ laˇ naˉ, Mexican naˉ, Mexican hpu lehˬ, Kaˇ laˇ hpu, a shu le mehˆ Japanese, Korea, a htoꞈ le mehˆ a lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve a nyi teˇ moˍ leh hpehꞈ sheˍ ce mehˍ. Awˬ lawn ve yawˇ liˇ G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ liˇ G'uiˬsha yoˬ pa taw leh, no difference, no division. Hpaˇ peꞈ daꞈ leh hpaˇ daꞈ tuˬ teˇ moˍ leh hpehꞈ ce. Let me say it again. A nyi awˬ awˬ to hpehꞈ ce, awˬ hkiˬ teˇ maˇ le hpehꞈ ce, Yeˍsuˆ a kuˬ shiˍ hpehꞈ ce pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ce le le a, Yeˍsuˆ a hk'a yonˍ sheˍ mehˍ, yonˍ ce k'oˆ yaˇ. Yeˍsuˆ a hk'a yonˍ sheˍ ve teˇ moˍ leh hpehꞈ ce. Chi pa taw leh a nyi shaˉ hkiˆ chi hk'e hkanˍ sheˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ leh hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a shaˉ hkiˆ teˇ geh hkanˍ yuˬ a sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ caˬ shaˍ lo ngaˬ shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ hehꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo liꞈ hpu chi teˇ hk'aˬ lo ca tawˆ ce le. Nawˬ hui dawˇ ve sheˍ yaˇ leh, okay, a shu leh maˇ k'oˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh a kaˉ tuˬ piˇ sheˍ ve Baptist hpu chi ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ a sheˍ yaˇ. Nawˬ Yeˍsuˆ a yuˬ la yonˍ sheˍ yaˇ lehˬ, nawˬ Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a la g'a sheˍ yaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ hui htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ laˇ, hpehꞈ sheˍ awˬ nawˬ nawˬ G'uiˬsha a hkaw maˇ piˇ laˇ, maˇ piˇ-oˬ. Awˬ nawˬ ve G'uiˬsha teˇ maˇ nyi ma cawˬ Yeˍsuˆ a meh nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ yehˬ kuˇ maˬ leh yawˇ maˇ hkanˍ yaˇ pa taw, hk'e maˇ hkawˇ, Baptist hpu chi teˇ g'aˇ hk'a pehˇ nuˇ cawˇ around the world leh hk'aˬ ve teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a kaˉ ca tuˬ laˬ le, Baptist hpu chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Baptist hpu yaˇ hk'aw le leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo teˇ caꞈ shaˍ la le, na chehˇ hk'a shuˍ miˬ hk'e te na chehˇ a piˇ tehꞈ yeˬ te g'a taˇ. Question teˇ maˇ leh yuˬ leh na chehˇ a. Yehˬ le e, ngaˬ yonˍ chehˇ-oˬ leh haꞈ yuˬ leh te kaꞈ chehˇ pa taw la, a nyi Yeˍsuˆ a yonˍ leh G'uiˬsha hpu kanˉ te a kaˉ tuˬ laˬ chehˇ pa taw leh, a meh a nyi teˇ geh shaˉ hkiˆ hk'e te hkanˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ hkanˍ la yaˇ k'o nawˬ haꞈ yuˬ-oˬ lehˬ, nawˬ hkanˍ la yaˇ k'o nawˬ maˇ haꞈ yuˬ ve, a ciˉ shawˍ hkuˇ ce, liꞈ hpu a nyi g'aw laˬ sheˍ maˬ tehꞈ liꞈ shehˍ leh ve ngaˇ maˇ leh awˬ hk'aw lo geh ve la mehˍ. Shaˉ hkiˆ nawˬ hk'e neˇ dawˇ cheˆ Yeˍsuˆ a haꞈ yuˬ te htaˇ lehˬ, naˬ taweh shu te leh te sheˍ leh shu uˉ ve, shu te chaw leh ngaˬ liˇ Hkriꞈ yaˇ te g'a leh k'oˆ leh shawˍ ve te leh, ca tuˬ te ca te sheˍ awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Hk'e before a kaˉ tuˬ a cawˬ le ciˉ caꞈ shaˍ la k'oˆ leh, Baptist awˬ lawn leh a kaˉ tuˬ sheˍ awˬ lawn hk'e neˇ diˇ maˍ ve shaˍ a laˇ wa nawˉ ve leh liꞈ hpu awˬ taw yuˬ leh, hk'e ve yaˇ liˇ na ngaˬ sheˍ yaˇ lehˬ, chi pa taw a nyi shaˉ hkiˆ hkanˍ sheˍ mehˍ. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo sheˍ, Hkriꞈ yaˇ moˍ chi iˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ haꞈ pehnˇ chi awˬ hk'aw lo piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ ngaˬ te tuˬ yaˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ nyi chi ve k'oˆ mehˍ, Visalia Lahu Baptist Church ve iˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon mehˍ, awˬ nuˇ ve bon yaˇ taˇ k'oˆ sheˍ, awˬ nuˇ ve yehˬ ve leader, yehˬ ve leaders, yehˬ ve church, yehˬ ve pastor leh yehˬ ve elder teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ cawˬ chehˇ haw. Hk'e maˇ hkawˇ especially our VLBC chi ve iˍ la mvuh la leh G'uiˬsha ve iˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon leh haꞈ pehnˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ te tuˬ ce. Bon yehˬ chi ve iˍ la mvuh la tuˬ mawˬ lehˬ, a nyi awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ maˇ g'a cawˬ law mehˍ. A ciˉ a caˉ nyi ma hk'aw cawˬ sheˍ, chi hpaˇ chi ma ha ngaˬ ngawˬ bawˆ leh chi hpaˇ chi ma ha ve, chi hk'e leh oˇ hk'e nawˬ hkawˇ mehˉ taˍ leh ca te chehˇ ve, bon yehˬ chi ve teˇ iˍ la maˇ g'a-oˬ. Iˍ la maˇ g'a-oˬ, แน่นอน lehˬ, แน่นอน iˍ la maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn ve, oˇ hk'e te taˍ leh te ka teˇ taˆ daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ hpehꞈ ve, uˉ hpaˇ uˉ ma awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ hpehꞈ pa taw leh, bon yehˬ chi hk'aw lo cuˇ caˇ leh te maˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. A htoꞈ ma ngaˬ maˇ te, a htoꞈ ma ngaˬ maˇ te, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo chaꞈ na sheˍ awˬ ceuˬ venˇ ma maˇ hpehˇ daꞈ ve cawˬ ve pa taw leh, bon yehˬ chi venˇ awˬ piˇ sheˍ hk'oˆ le, iˍ laˇ mawˬ laˇ maˇ g'a hpehꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ ngaˬ te tuˬ a ce, piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ce. Teˇ g'aˇ le, 100% shaw piˇ leh te maˇ cawˬ miˬguiˬ htaꞈ lo. A shu le learning day by day, little by little, every day. A shu le henˇ yaˇ mehˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a ciˉ ceh henˇ yaˇ lehˬ, doctor degree, PhD degree g'a teˇ hpaˍ le, yehˬ le henˇ yaˇ yaw. Nawˬ henˇ laˬ sheˍ ve nawˬ review maˇ k'oˆ te leh, brush up maˇ k'oˆ te ve, nawˬ henˇ laˬ sheˍ ve shaw mehˉ ve maˇ shiˍ hpehꞈ, maˇ tcuhˇ hpehꞈ yaw. Hk'e meh nawˬ k'o review te leh, kawˆ hpoˆ k'oˆ sheˍ ve nawˬ henˇ laˬ sheˍ nawˬ nyi ma k'awꞈ tcuhˇ yaw. Saˍ laꞈ ca laˇ mi la leh, a nyi geh k'awꞈ yaˇ mi htaˇ leh, hkawˇ yehˬ kaꞈ awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi maˇ k'oˆ ve naˍ lehˬ, awˬ lawn ve maˇ fuiˍ maˇ jawˇ ve pa taw leh kaꞈ maˇ hpehꞈ meh. Mawˇ leh awˬ lawn a nyi hkawˇ yehˬ kaꞈ la awˬ nawˇ ve, hpiˇ sheˍ ve hkawˇ kaꞈ ve kaꞈ maˇ g'a la lawˬ ve teˇ hpehꞈ. A ceh mawˬ ve pa taw teˇ hkawˇ g'a pa taw leh, hk'e le ngaˬ awˬ hkawˇ yehˬ g'uˇ ceh awˬ cawˬ, ngaˬ awˬ yehˬ lo ngaˬ liꞈ hkawˇ maˇ k'ai chehˇ maˇ g'a, ngaˬ ve yehˬ lo chehˇ ve liꞈ hkawˇ leh k'ai ve pa taw leh, liꞈ hkawˇ ce g'a kaꞈ lawˬ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ awˬ, nawˬ taˍ la mawˇ ve ve, nawˬ maˇ shiˍ hpehꞈ yaw. K'o haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve, k'o nawˬ liꞈ kanˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te maˇ hpehꞈ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh mawˇ awˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve teˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le maˇ shawˍ pehˍ maˇ shawˍ biˇ lehˬ, teˇ g'aˇ ve, teˇ g'aˇ loˍ sheˍ, ngaˬ yawˇ loˍ, yawˇ ngaˬ loˍ, yawˇ ve bon hpaˇ loˍ, oˇ ve maˇ loˍ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ tehꞈ bon yehˬ chi ve ve sheˍ, iˍ la mawˬ la sheˍ, iˍ la mawˬ la leh, shuˉ sheˍ awˬ te lehˬ, ve hpehꞈ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ piˇ sheˍ hpehꞈ maˇ cuˇ caˇ ve, a nyi maˇ hpehꞈ awˬ meh. Chi ve dawˇ laˬ nyi ma teˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˉ leh, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˉ lawˬ jehˇ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˉ sheˍ. Bon yehˬ taˉ sheˍ. Bon yehˬ taˉ sheˍ chi ve nawˬ ve a yiˇ, nawˬ ve kanˉ nuˇ maˇ teˇ maˇ mehˍ. Nawˬ ve first priority mehˍ. G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ sheˍ. Nawˬ a kuˬ piˇ chi, a kuˬ piˇ kiˇ chi hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ yehˬ lo ca nyi maˇ gaˬ. Bon yehˬ g'a taˉ Yeˍsuˆ yawˇ le awˬ to a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ bon yehˬ taˉ sheˍ yaˇ. Bon yehˬ taˉ leh awˬ pa geh bon lawˬ, awˬ hoˉ na geh awˬ chawˇ awˬ paˇ geh bon lawˬ ve yaˇ. A nyi bon yehˬ g'a taˉ lawˬ ce, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˉ lawˬ jehˇ daꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chiˇ mvuh leh a meh yaˇ meh yaˇ la leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ yuˬ pon a sheˍ, nehˬ hteˇ vaˬ nyi htaˇ teˇ hkawꞈ lehˬ last week awˬ hk'aw lo yuˬ pon a pa taw yaˇ nyi shaˍ g'a g'aw ke g'a g'aw tawˇ chehˇ ce, hiˆ hiˆ naˇ naˇ nawˬ pon ka te tuˬ cawˬ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˇ tuˬ nawˬ shaˍ chehˇ ngaˬ g'a caˇ shaˍ, ngaˬ a shaꞈ maˇ suh sheˍ ngaˬ g'a te pa taw leh nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ a G'uiˬsha-oˬ, la leh a nyi teˇ geh chiˇ mvuh chehˇ sheˍ, yonˍ shiˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ shiˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh chehˇ sheˍ, awˬ ceuˬ yehˬ bon lawˬ htaˇ lehˬ, kanˉ jehˇ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ ngaˬ k'ai tuˬ yaˇ ce, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ nuˇ kanˉ nehˬ cawˇ ve yaˇ lehˬ, every time bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ daꞈ leh k'oˆ ve, ceˇ caˬ shaˍ laꞈ paˇ kaꞈ ve a nyi bon geh ve k'ai sheˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, k'ai tuˬ laˬ leh k'oˆ chaw teˇ hpaˍ g'a k'ai la nyi g'a jehˇ daꞈ ve bon geh sheˍ bon lehˬ, k'ai tuˬ awˬ ceˇ caˬ shaˍ laꞈ k'oˆ law, church council leh k'oˆ ve church council awˬ moˍ g'a k'ai sheˍ. Church council k'oˆ ve director teˇ g'aˇ lehˬ, Sunday school director, music director lehˬ, awˬ nuˇ ve president lehˬ, hk'e ve treasurer director, building director lehˬ, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, church council k'oˆ ve, oˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi g'a k'ai la ce, kanˉ jehˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo le. Nawˬ maˇ k'ai leh maˇ jehˇ daꞈ la ve, a moˍ yehˬ mawˇ tuˬ maˇ shiˍ leh, hk'e le nawˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ k'ai le ngaˬ ve idea ve yehˬ maˇ yuˬ le law lehˬ, maˇ k'ai g'awˬ. Yehˬ leh k'oˆ leh te, yehˬ te hk'aˬ htaˇ le ngaˬ ve k'oˆ ve le maˇ na le. Nawˬ ve a na yuˬ tuˬ leh maˇ k'oˆ awˬ maˇ g'a leh a lehˬ, a moˍ ngaˬ k'oˆ sheˍ le, maˇ na yuˬ ngaˬ le teˇ law. A naˉ vaˬ paw ma k'oˆ sheˍ le maˇ na yuˬ ve paw ma le teˇ law hk'e ve, awˬ nuˇ ve saˍ laꞈ paw htaˇ k'oˆ yehˬ maˇ na yuˬ yaˇ le. Hk'e ve k'ai teˇ yanˇ htaˇ nawˬ brought out your idea lehˬ, nawˬ idea brought out te leh awˬ maˇ g'a leh, okay leh k'oˆ ve, vote te leh okay k'oˆ ve yehˬ ve chaw liˇ ve te leh, hk'e maˇ k'oˆ a nyi teˇ awˬ taˍ la sheˍ a te a ve, maˇ daꞈ sheˍ maˇ awˬ k'oˆ ve a nyi g'a taˍ ve lehˬ, hk'e ve haꞈ yuˬ maˇ heˆ ve taˍ tawˇ sheˍ. Nawˬ ka tiꞈ te laˬ sheˍ ngaˬ k'ai tuˬ k'oˆ sheˍ mvuhˇ teˇ maˇ dawˇ leh, a nyi bon yehˬ lo kanˉ jehˇ daꞈ htaˇ g'a k'ai sheˍ mehˍ. Chi le nyi ma taˇ meh ve a ceh le nyi ma taˇ meh ve kanˉ jehˇ daꞈ htaˇ awˬ moˍ ve awˬ moˍ, each everyone lehˬ hk'a g'a g'a sheˍ, awˬ hk'aˇ lawˬ yaˇ miˇ lawˬ g'a k'ai sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, Awˬ moˍ chi hkeh leh mehˬ chaw chi teˇ hpaˍ leh g'a la leh k'oˆ ve teˇ hpaˍ leh laˇ sheˍ leh, awˬ nuˉ ve la le ve, yawˇ awˬ hponˬ a ceh a ve awˬ lawn maˇ cawˬ leh leh, ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ ca lo kaˇ ve lawˬ hk'e te leh, shehˍ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ haˉ te tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ceh a viˉ a naˍ leh le a geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ bon kanˉ shiˍ kanˉ te leh k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ yaꞈ nyi g'a te law ce awˬ hk'aw reconciliation leh cawˇ daꞈ hawˍ jaˇ ve. Hk'e maˇ k'oˆ, we have 175 family chi ve leh le a shaw cawˇ daꞈ tehꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon kanˉ teˇ geh te mehˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'e k'oˆ, uˉ hkehˇ taw maw ca cawˇ daꞈ maˇ g'a mehˬ. Cawˇ daꞈ ce k'oˆ ve majority hpawˇ lehˬ, a nu ve laꞈ htaꞈ ba hpawˇ jo hpawˇ maˇ yehˬ pa taw leh yawˇ a USA, a nu ve chaw hpawˇ nehˇ yehˬ pa taw leh yawˇ a hk'e maˇ ce. Hk'e maˇ k'oˆ, leh le a ngawˬ e te a htaˇ maˇ hpawˇ majority hpawˇ maˇ ve ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ce hpehꞈ ce. Leh le a individual lehˬ, a hkuˇ te leh a piˍ ga htaˇ g'a shaw cawˇ daꞈ hpehꞈ bon kanˉ shiˍ kanˉ te k'oˆ mehˬ. Maˇ awˬ dawˇ cawˇ ve ve nawˬ te hpehꞈ ce. A shu le a shu sheh k'ai le complain leh cawˇ ce. Maˇ cawˇ leh maˇ k'oˆ complain cawˇ ce. Lehˬ chi ve dawˇ laˬ. Chi ve gaˇ e te htaˇ le nawˬ nyi ma htaˇ lu ce lehˬ, piˇ ce ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ kawꞈ te sheˍ ce majority hpawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ngaˬ lehˬ dawˇ cheˇ ngaˬ lehˬ te a htoꞈ le, ngaˬ ve overseas ngaˬ awˬ kehˉ hawˉ shehˍ hpaˇ pehꞈ pa tuˬ ceˇ shaˍ shaˍ la leh shaw te a, ngaˬ hk'e ve le ngaˬ maˇ dawˇ. Hk'e pa taw leh awˬ lawn awˬ taˇ cawˬ ve awˬ hoꞈ naˍ church director teˇ hpaˍ hui leh jehˇ daꞈ leh maˇ oˬ. Ngaˬ awˬ poˍ paˇ maˇ cawˬ leh cawˇ ve te ve hk'e awˬ g'a leh dawˇ cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lo cawˇ hkawˇ dawˇ leh leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo te ce nyi ma teˇ shehˍ leh taˍ leh, taˍ sheˍ hpehꞈ ce hehꞈ ngaˬ te tuˬ yaˇ oˬ ce. Nyi ma teˇ shehˍ leh taˍ leh piˇ ve hpehꞈ sheˍ hehꞈ ngaˬ te tuˬ yaˇ oˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ ve lehˬ nyi ma teˇ shehˍ leh taˍ k'oˆ ve, a geh nyi ma teˇ shehˍ leh taˍ maˇ g'a haw. Ngaˬ dawˇ sheˍ teˇ pawˆ pawehˇ meh htaꞈ comfort te sheˍ. Yawˇ dawˇ sheˍ ngaˬ comfort te sheˍ leh, ngaˬ yaˇ dawˇ sheˍ ngaˬ comfort te sheˍ. Nyi ma cawˇ ngaˬ te yawˇ comfort te sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le nyi ma teˇ shehˍ leh taˍ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi cawˬ ve k'oˆ sheˍ. Liꞈ hpu chi k'o mawˬ e te htaˇ, hk'e yaˇ nyi taˍ leh oˇ suhˍ hpawˇ Liꞈ hpu chi le maˇ mawˬ mawˬ e neˇ le awˬ chi laˇ ve hpehꞈ pa taw leh lehˬ, nyi le laˇ ve awˬ g'a sheˍ. Hk'e awˬ leh hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ G'uiˬsha gaˇ a sheˍ pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a laꞈ sheˍ teˇ hpaˍ yawˇ haꞈ tanˇ keˬ tanˇ cawˇ e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon kawꞈ tanˇ ve tuˬ yaˇ oˬ. G'uiˬsha ngaˬ haꞈ gaˇ a sheˍ pa taw, G'uiˬsha nawˬ haꞈ a htoꞈ teˇ ceuˬ gaˇ a tuˬ le. Knowledge te ngaw, ca g'aw maˇ piˇ G'uiˬsha gaˇ sheˍ. Nawˬ bon yaˇ te leh bon maˇ yaˇ maˇ te sheˍ lo le G'uiˬsha gaˇ sheˍ. Awˬ lawn teˇ nyi ve chi hpaˇ chi ma bon yaˇ hpehꞈ tuˬ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo continue te ve sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hk'aˇ chehˇ ve bon yaˇ hpehꞈ. Hk'e maˇ k'oˆ G'uiˬsha ngaˬ gaˇ chehˇ a. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ sheˍ. Teˇ ve le G'uiˬsha hpehꞈ ve, teˇ nyi yawˇ saˍ laˍ maˇ g'a te tuˬ lehˬ, ha lehˬ a kaꞈ, teˇ meuˇ piˇ teˇ meuˇ, teˇ ti piˇ teˇ ti, g'aw sheˍ leh maˇ cuˇ yuˬ htaˇ lo shiˍ k'oˆ a sheˍ. Yuˬ htaˇ g'a le ngaˬ laˇ awˬ geh maˇ g'a chehˇ a. Ngaˬ ve shiˍ paw shiˍ meh tcuh pa taw cuˇ kuˇ pehˇ ve meh awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ leh naˉ lo chehˇ ve leh naˉ chehˇ ve, yehˇ teˇ hpaˍ ve laˇ chaw laˇ shiˍ paw shiˍ te laˇ awˬ geh chehˇ ve, ngaˬ awˬ na cawˇ ve maˇ chehˇ ve. Ngaˬ lo maˇ cawˬ. Laꞈ htaˇ shaˉ ciˇ sheˍ. Ngaˬ yaˇ ehˍ shaˍ pawˇ leh, laˇ awˬ chehˇ sheˍ giˇ sheˍ. Leh htaꞈ mawˬ a yaꞈ k'o tuˉ leh kaꞈ sheˍ, henˇ caˇ awˬ suhˍ kuˉ tehꞈ laˬ lawˇ ve yiˇ maˇ piˍ sheˍ mehˍ. Awˬ suhˍ kuˉ awˬ maˇ te a, awˬ hawˉ liˇ geh maˇ piˍ. A mawˬ la yaˇ awˬ leh dawˇ sheˍ leh taˍ law sheˍ. Henˇ caˇ ve ve teˇ k'o k'o yiˇ mehˍ. Oˇ hk'e taw maˇ leh, chi ve g'awˬ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi awˬ bon g'a laˬ sheˍ lehˬ, chaw kaˇ miˇ g'a leh awˬ bon g'a sheˍ kaꞈ hpehꞈ. Yuˬ htaˇ awˬ chehˇ sheˍ, maˇ chehˇ g'aˇ tuˬ k'oˆ a sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon naˉ ve pa taw, a meh htaˇ keu g'a, G'uiˬsha awˬ bon g'a sheˍ, g'a chehˇ haw lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naˉ laˬ sheˍ teˇ hpaˍ lehˬ, tanˇ kiˬ tanˇ cawˇ ve G'uiˬsha tanˇ ve sheˍ. Tanˇ kiˬ tanˇ cawˇ ve k'o, awˬ lawn ma nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha g'a tanˇ ve sheˍ. Bon ve cawˇ yaˇ k'ai sheˍ. Shu maˇ te le, a nyi g'a te sheˍ. A meh nyi paw maˇ heˆ le, tanˇ kiˬ tanˇ cawˇ G'uiˬsha tanˇ ve G'uiˬsha g'awˇ laˬ lehˬ, yehˬ heh kanˉ te sheˍ lehˬ, shu awˬ suhˍ heh-oˬ, hkeh lo ve suhˍ haˉ ve, hkeh le yehˬ heh continue G'uiˬsha bon kanˉ te sheˍ. Tanˇ kiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve physical hpawˇ yuˬ leh G'uiˬsha bon kanˉ te ve tanˇ sheˍ yaw lehˬ, leh nawˬ hpu shi cawˇ laˬ sheˍ lehˬ, teˇ chi pun teˇ pun tanˇ sheˍ. Chi ve le G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naˉ laˬ sheˍ mehˍ. A meh a nu ve pandemic awˬ hk'aw lo a yehˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naˉ sheˍ. Maˇ mawˇ mawˇ ve hpu liˇ g'a caˇ pehˍ caˇ, hpu iˉ te liˇ laˇ oˬ teˇ hpaˍ ve g'a caˇ sheˍ ce. Ngaˬ liˇ ca te caˇ lo maˇ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ maˇ te k'oˆ sheˍ. Maˇ te k'oˆ sheˍ. A meh shu ca te sheˍ, nyi paˇ shehˍ paˇ awˬ paˇ ngaˇ paˇ liˇ g'a lo ce. Saˍ laˍ ma liˇ ca te viˉ lo ma yawˇ liˇ kaꞈ maˇ te ve, ngaˬ maˇ te k'oˆ hk'e shaˍ k'oˆ ve. I don't need that. I don't need money. Lehˬ, ngaˬ maˇ te le k'oˆ ve lehˬ, shu te chehˇ mawˬ k'oˆ ve lehˬ, shu shu mehˉ ngaˬ maˇ te le k'oˆ ve lehˬ, hk'e ve G'uiˬsha awˬ bon naˉ laˬ sheˍ lehˬ, a nyi awˬ bon naˉ sheˍ maˇ jaˇ sheˍ ngaˬ ve awˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw G'uiˬsha taˇ kuiˬ taˇ cawˇ leh teˇ chi pun teˇ pun leh maˇ k'oˆ lehˬ, nawˬ nyi ma tawˇ chi gaˇ te awˬ hk'aw maˇ jehˇ daꞈ leh taˇ g'a ve lehˬ, shaˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o taˇ maˇ g'a liˇ jehˇ daꞈ leh meh htaꞈ hkawehˇ taˇ le. Nawˬ cuˇ caˇ ve taˇ ha lehˬ shu k'o k'oˆ maˇ lehˬ, taˇ ce ce lehˬ, hk'e ve piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ offering lehˬ, a nyi hpu taˇ ca taˇ ve sheˍ shu a, miˇ laˇ lo suhˍ taˇ te la ve, teˇ dawˇ nyiˇ dawˇ ngaˇ dawˇ piˇ sheˍ. Saˍ laˍ ma, mehˬ yiˇ ba la liˇ a nyi g'a taˇ te kaꞈ lehˬ, chi ve taˇ ce, nawˬ G'uiˬsha awˬ bon naˉ sheˍ, taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve G'uiˬsha kawꞈ taˇ kawꞈ ve k'oˆ ce, shaˍ hkiˆ hkanˍ ce meh. Ngaˬ ma awˬ hk'aw lo teˇ nyi le G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai sheˍ ngaˬ te k'ai te yaˇ-oˬ. Teˇ nyi le le k'oˆ ce, daily k'oˆ ce, liꞈ hpu g'aw leh G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ, G'uiˬsha geh worship te sheˍ, G'uiˬsha geh prayer worship te sheˍ. Chi ve te k'ai sheˍ, chi ve nawˬ hk'a k'oˆ meh te maˇ g'a ve naˬ teˇ hpaˍ. Naˬ jaˇ hk'e maˇ k'oˆ, bon lawˬ leh daꞈ kehˬ shu awˬ ha hpu sheh k'ai sheˍ, awˬ hk'aw lo nawˬ te k'ai. Daꞈ kehˬ shu awˬ ha hpu sheh k'ai sheˍ nawˬ te k'ai. Ngaˬ leh ve te maˇ g'a. I am impossible k'oˆ ce, but God is possible. G'uiˬsha geh bon lawˬ nawˬ te gaˇ sheˍ nyi ma cawˬ a yaˇ. G'uiˬsha geh naˆ hoˉ te taˍ ve daꞈ kehˬ shu awˬ ha hpu uˉ peꞈ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ te gaˇ sheˍ nyi ma cawˬ yaˇ. Chi pa taw leh nyi g'a leh daily k'oˆ ce meh, nyi g'a leh liꞈ hpu g'aw leh, liꞈ hpu g'aw leh, ve daꞈ kehˬ shu hpu sheh k'ai sheˍ ngaˬ te tuˬ yaˇ-oˬ. Nyi kaꞈ te te G'uiˬsha geh hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ lehˬ, haꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh teˇ nyi le bon lawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ haꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ lawˬ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ-oˬ, do and don't. Chi a loˍ cawˇ mehˍ, G'uiˬsha ve chi a loˍ maˇ cawˇ mehˍ. Nawˬ chi hk'e taˇ te mehˍ, oˇ hk'e taˇ te mehˍ, chi hk'e ve G'uiˬsha awˬ bon maˇ naˇ mehˍ, chi hk'e G'uiˬsha awˬ bon naˇ mehˍ, shinˉ htaˇ bon yehˬ cawˇ yaw kaꞈ mehˍ, shinˉ htaˇ, shinˉ nyi ve yoˬ, honor. G'uiˬsha honor hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ yaˇ mehˍ, G'uiˬsha tanˬ mehˍ, shinˉ nyi htaˇ a yiˇ maˇ cawˇ leh emergency mehˍ ve a nyi teˇ kaˬ leh maˇ yeˇ mehˍ. Lehˬ, yehˬ hk'aw lo chehˇ bon lawˬ, meditate te, bon yehˬ cawˇ yaw k'ai, bon lawˬ, meditation te. Nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ jaˇ leh hkui, Monday through Saturday, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ jaˇ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ pehˬ sheˍ, plenty of days, plenty of hours lehˬ, but one day only. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ G'uiˬsha hk'aw piˇ. Hk'e ve nawˬ shinˉ nyi htaꞈ nawˬ honor hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu hk'aw kaˇ liˇ kaˇ a meh ve lehˬ, hk'e le Saturday night k'awꞈ gaˬ ve, morning, Sunday morning bon lawˬ yaˇ g'a miˬ ve lehˬ, a nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ le a nyi g'a kuˇ ve chehˇ lawˬ, kuˇ ve chehˇ awˬ nawˬ ve naˍ tiˇ yaˇ, that's your duty, nawˬ te tuˬ kaꞈ yaˇ. Naˍ maˇ na sheˍ awˬ, that's up to them lehˬ, yehˬ hk'a k'oˆ meh yaˇ, yehˬ hk'a k'oˆ meh shiˍ la, yehˬ hk'a k'oˆ meh g'a yiˇ sheˍ yaˇ, yehˬ hk'a k'oˆ meh hk'a la yaˇ tuˬ hk'a chi tawˇ sheˍ yaˇ, a vaˇ hk'a ve a vaˇ taˇ, a ca hk'a ve a ca tawˇ sheˍ, chi teˇ g'aˇ le block tuˬ maˇ g'a. Chi pa maˍ viˉ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ ceh ce nyi g'a leh bon, ngaˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ viˉ leh teˇ nyi le bon lawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Bon lawˬ, nawˬ ve yaˇ awˬ pon leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ pon le bon lawˬ. Suhˍ ma hk'aw ve ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ sheˍ chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve tuˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ jaˇ bon, 175 family nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ leh mehˍ, G'uiˬsha shiˍ sheˍ chaw, a nyi member lehˬ, hk'e le G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ liˇ cawˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha shiˍ sheˍ liˇ cawˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve leh G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ liˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve tuˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ ve ceh. Simple lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ shu le, miˬguiˬ htaꞈ hk'oˆ te laˇ sheˍ le, yawˇ hk'oˆ te taˍ ve sheˍ, teˇ nyi hk'oˆ te taˍ, that's a basic ve G'uiˬsha ve the good news k'oˆ maˍ ve tuˬ lehˬ, oˇ ve k'oˆ maˍ ve Yeˍsuˆ maˇ yonˍ mvuhˇ naw hk'aw mehˍ, Yeˍsuˆ yonˍ ve mvuhˇ naw ma mehˍ, it's up to you. Nawˬ hk'a peu-eˬ liˇ yuˬ mehˍ. Oˇ hk'e taw awˬ k'oˆ maˍ ve yawˇ, yawˇ hk'e le na chehˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ yawˇ shiˍ leh, le leh k'awꞈ shiˍ gaˇ ve k'awꞈ maˍ ve lehˬ, ca leh bon hkawˇ maˍ ve sheˍ awˬ ceuˬ, a nyi teˇ kaꞈ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ. Shiˍ shiˍ chaw teˇ hpaˍ ve yawˇ shiˍ chehˇ awˬ bon yaˇ teˇ hpaˍ ve lehˬ, mvuhˇ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ naw sheˍ leh, teˇ hpawˇ geh ve teˇ hpawˇ tawˇ sheˍ leh, shiˍ awˬ shiˍ chehˇ leh, hk'e le maˇ shiˍ sheˍ k'oˆ ve maˇ shiˍ awˬ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ lawn a ceh le leh, hk'e a nyi maˍ ve tuˬ a k'awꞈ cawˬ sheˍ-oˬ lehˬ, bon hkawˇ maˍ ve sheˍ. Heˍ maˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ leh lo, teˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ leh leh hpaˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keˍ sheˍ leh leh hpaˍ htaꞈ ngaˬ chiˇ baˬ laˬ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suhˍ leh ngaˬ k'ai sheˍ yaˇ-oˬ, ka tiꞈ te laˬ sheˍ a nyi. Teˇ nyi le le k'oˆ chi le, daily lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ leh leh hpaˍ, Maˇ htiˇ maˇ cawˇ sheˍ leh leh hpaˍ ce. Maˇ jaˇ teˇ leh meh lawˬ leh leh hpaˍ leh leh hpaˍ e k'oˆ ve. Ngaˬ naˬ lo nawˬ hk'e lo k'oˆ leh bon maˍ ce. Ngaˬ leh leh hpaˍ leh k'oˆ leh, a saˍ laˍ sheˍ leh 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 hpaˍ e k'oˆ yaˇ tuˬ k'oˆ ve naˉ maˇ shiˍ ce. Nawˬ leh leh hpaˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hk'e meh, Laˇ huˍ naˉ ve leh Laˇ huˍ sheˍ liˇ combine tuˬ leh, Kaˇlaˇ ve liˇ kaꞈ oˬ leh, te a sheˍ saˍ laˍ mvuhˇ teˇ htawˇ k'oˆ ve, nawˬ awˬ nuˇ taˍ kuˬ Laˇ huˍ naˉ Laˇ huˍ sheˍ leh k'oˆ shu na gaˇ jaˇ awˬ meh k'oˆ ce leh, na awˬ na gaˇ jaˇ ce. Teˇ pehˇ leh shiˍ chehˇ tuˬ teˇ pehˇ maˇ shiˍ leh, leh leh hpaˍ ce leh maˇ htiˇ maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ leh leh hpaˍ, ngaˬ teˇ nyi leh chiˇ paˍ laˬ ce, naˬ jaˇ ve yaˇ leh teˇ hpaˍ maˇ htiˇ maˇ cawˇ G'uiˬsha ve, maˇ htiˇ maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ sheˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te g'aˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaw leh, jehˇ maˇ g'aˇ lehˬ nyi ma hk'aw biˇ geh sheˍ leh chiˇ paˍ tuˬ haˍ jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo leh nawˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ ce ve, teˇ nyi le le G'uiˬsha maˇ htiˇ maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ ngaˬ chiˇ paˍ laˬ ha tuˬ ce. Chiˇ paˍ k'oˆ yoˬ. Chiˇ paˍ htaꞈ throw away te ve yoˬ. Throw maˇ ngawˬ hpehꞈ maˇ nyehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ ngawˬ maˇ nyi laˇ k'oˆ ve, taˇ ngawˬ taˇ nyi a ve, hpaˇ daꞈ ve taˇ ngawˬ taˇ nyi a. Yawˇ hk'a k'oˆ meh a shaꞈ teꞈ ve taˇ ngawˬ taˇ nyi k'oˆ leh maˇ na sheˍ k'oˆ leh, chi ve liˇ a nyi leh leh hpaˍ throw away te maˇ ngawˬ maˇ nyehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leh teˇ g'aˇ chiˇ baˬ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ k'ai sheˍ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ nawˬ leh k'ai sheˍ. Miˬguiˬ ve awˬ hk'aˇ nawˬ maˇ k'ai, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ nawˬ leh k'ai sheˍ yaˇ. Laꞈ kanˍ taˉ leh, nyi ma set up te leh, whatever the reason leh, aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ le, whatever the reason, yawˇ maˇ k'awꞈ hpawˇ mawˬ, yawˇ ve shiˍ yaˇ. Laꞈ kanˍ taˉ leh shu ve hk'e leh, chi ve teˇ g'aˇ leh teˇ shiˍ maˇ mehˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ hkiˆ hkanˍ laˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ mehˍ. Nawˬ a kanˉ maˇ tuˬ sheˍ ve k'o, category lehˬ awˬ lawn chi hk'aw lo maˇ geh k'oˆ le, I understand leh, nawˬ shaˍ hkiˆ maˇ hkanˍ ve pa taw G'uiˬsha haꞈ maˇ yuˬ k'o ve shaˍ hkiˆ kaꞈ hkanˍ leh, Yeˍsuˆ hk'a yuˬ piˇ ve a shu ve geh te mehˍ. Yeˍsuˆ paw sheˍ December 25th le, exactly maˇ heˆ awˬ teˇ g'aˇ le maˇ shiˍ haw. Hk'e mvuhˇ kaˇ yanˇ hpehꞈ leh, December 25th te k'oˆ leh miˬguiˬ htaˇ lo awˬ leh ha yuˬ leh e mehˍ, e mehˍ k'oˆ leh miˬguiˬ htaˇ hk'aˬ tiˉ chi hk'e lo December 25th k'oˆ leh te leh ha yuˬ leh December 25th gaˬ ve Yeˍsuˆ paw sheˍ awˬ lawn a nyi taˍ yuˬ chehˇ te yaˇ. Nyi chi ve le, nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ maˇ k'oˆ laˬ, awˬ tawˇ mehˆ chi hk'awꞈ maˇ geh chehˇ k'oˆ le, miˬguiˬ htaˇ lo Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ sheˍ, bon yaˇ hk'a hpehꞈ sheˍ, bon yaˇ teˇ maˇ le le, liꞈ hpu chehˇ cuˇ leh yehˇ ve g'awˬ maˬ chehˇ yaˇ. Chi ve a nyi shaˍ hkiˆ hkanˍ ve mehˍ. Chi a yeˆ a yeˆ taˍ leh a nyi a shaꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo jawˬ k'ai k'oˆ gaˇ, cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ ve te k'ai, k'o maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ ve avoid, cawˇ sheˍ awˬ hk'e te k'ai, maˇ cawˇ sheˍ avoid te leh, a nyi g'awˬ a kaˉ tuˬ liˇ teˇ kaˇ leh, pawehˇ caꞈ caˇ liˇ k'awꞈ hk'oˆ te leh, shaˍ peꞈ i dawˬ liˇ teˇ kaˇ leh, bottle hk'aw nyi k'ai pa taw leh, a nyi awˬ lehˬ yonˍ Yeˍsuˆ yonˍ shiˍ chaw teˇ hpaˍ teˇ suhˍ teˇ naˇ teˇ moˍ teˇ family awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, co dawˇ dawˇ te a shu le a gaˇ ve Yeˍsuˆ yonˍ leh ngaˬ ve family, ngaˬ ve family, ngaˬ ve family Yeˍsuˆ a k'o, yehˇ awˬ hkiˬ, ngaˬ awˬ hkiˬ hpehꞈ pa taw, tcuh nawˇ daꞈ hpehꞈ sheˍ leh, a nyi haꞈ yuˬ leh te k'ai te ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ a sheˍ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ hkiˆ hkanˍ sheˍ awˬ lawn, chi ve G'uiˬsha biˇ maˍ e pa taw nyi teˇ geh g'a dawˇ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yaꞈ pehˍ liˇ bon lawˬ leh 3 to 4 lehˬ, nyi taˇ nyi chaw teˇ hpaˍ lehˬ, bon lawˬ leh dawˇ cheˇ gaˇ sheˍ teˇ hpaˍ laˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo nyi k'ai sheˍ laˇ sheˍ, teˇ kaˇ le le G'uiˬsha ngaˬ haꞈ sha ve lehˬ, next week k'awꞈ hpu k'awꞈ mawˬ daꞈ ve ha lehˬ teˇ shaˍ chi hk'aw lo, next week ve Father's Day mehˍ, July 20th lehˬ Father's Day k'awꞈ gaˬ ve, Father's Day awˬ lawn a nyi teˇ geh ve teˇ hpaˍ leh, awˬ lawn jehˇ daꞈ tuˬ yaˇ-oˬ leh, pa taw next week k'awꞈ gaˬ ve k'awꞈ gaˬ yaˇ-oˬ leh, awˬ bon g'a chehˇ laˇ. Maˇ g'a ve k'o next week k'awꞈ maˍ la mehˍ. A ceh maˇ law daꞈ ve. Awˬ hk'e a meh liꞈ hkawˇ teˇ maˇ kaꞈ a nyi teˇ kaˬ ve lehˬ, 303, 303. Okay, hk'e a peˇ teˇ geh, uˉ leh kaꞈ te leh, ngaˬ hk'aw k'ai htawˇ te leh, kehˉ kaꞈ shiˍ leh. Teˇ ceuˬ maˬ dawˇ nawˇ maˬ paˆ kaˬ law. Ve Saturday chi a mehˉ la nawˬ yaˇ piˇ tehꞈ le. This coming Saturday. Yaˇ lehˬ, okay, ve paˉ lehˬ, ve htaw hk'aw lehˬ, hko hto ve hk'aw a piˇ tehꞈ ce mehˍ. Taˇ yiˇ g'a teˇ hpaˍ, k'ai gaˇ teˇ hpaˍ, ve yawˇ yehˬ mehˉ mehˍ, yawˇ awˬ hk'aˇ lehˬ, oˇ mehˆ moˍ ve a yehˬ, a pawˆ shiˉ awˬ oˇ ceh ve mehˆ moˍ haiˉ ve yehˬ, naˉ k'ai k'oˆ a, hko awˬ hk'aw caˇ ve ce. A mehˆ bon lawˬ shaˍ lehˬ, a jaˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi Hkriꞈ yaˇ shaˍ hkiˆ hkanˍ laˬ sheˍ awˬ moˍ ngaˬ hui teˇ geh maˇ mvuhˇ mvuhˇ g'a dawˇ ngaw sheˍ pa taw, nawˬ ve bon chiˇ mvuh sheˍ. Shaˍ hkiˆ hkanˍ laˬ sheˍ ve nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon a hpehꞈ hpehꞈ ve sheˍ. Chi pa taw leh a shaꞈ teˇ taˍ leh a shaꞈ teˇ hk'e hpehꞈ tuˬ nawˬ bon naˆ leh g'a law leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa geh bon lawˬ hk'aw sheˍ. Bon jaˇ mehˍ, thank you.